Asile kan pumhnak caan kan rak thawk hna lai i atu bantuk in ni sunglawi ni dawh caan ṭha caan sunglawi ah ZBC Khrihfabu le CCC Khrihfabu hmunkhat te ah thangṭhat ṭi dingin lam a kan hruaitu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. A sunglawi tuk hringhran. Atu bantuk caan hi rak i tinh ciami a si. A luancia kum thong hnih le kum 20 lio ah khan ka zawn hin hmunkhat te atu bantuk hin thangṭhat ṭinak kha rak timhlamh a si. Sihmanhsehlaw vawleipi nih a tonmi harnak, zawtnak, pandemic ruangah kan program kha hohmanh biakinn ah i pum khawh a rak si ti lo tikah khan cucu cancel a rak si. Sihmanhsehlaw Pathian nih Khrihfabu pahnih hi an thangṭhat ṭi hrimhrim a hau tiah lam a kan hruai in hi ni caan ah amah lamhruai in a rak thawng in cucu kan program cu a tlolh ti kha cancel kha si loin an postpone tu ti kha hika hmun ah caan kan hmuh tikah a sunglawi tuk hringhran. Atu bantuk in hmaipan tein hika hmun ah lunglawm tein innka kaupin biakinn zong siseh thinlung hrimhrim in amah Pathian ṭihzah bu in hika hmun ah hmunhma a kan petu amah thangṭhat ṭi dingah thinlung in ka ka aupi a kan onpiaktu pastor te si hna seh, Khrihfa upa si hna seh, hika hmun ah Khrihfabu nan zapi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha a hmasa bik ah vun chim kan duh. E ka han CCC le ZBC cu innpa te kan si foina an cun innpa te zong kan si, aa naih niam bikmi kan si e. Tu bantuk in caan saupi a rauh hnu ah hei bantuk in thangṭhat ṭinak kan kan vun hmuhmi hna hi a sunglawi tuk hringhran. E tuni kan thangṭhat ṭinak ah Pathian nih kan thinlung chungah rian ṭuan selaw kan thilri si hna seh, kan lungretheihnak si hna seh, khakha vialte amah sinah a kan ti bangin hika hmun ah amah sinah kan seihnam kan i ṭhup hna lai i nihin ni ah lunglawm thanuam tein thinlung kaupi in Bawipa sunglawi taktak in kan thangṭhat ṭi hna lai ti kha hmasa bik ah sawm kan duhmi hna si. Asile hika hmun ah worship hruaitu hna le hramthok thlacam kha zaangfahnak tein ka hmun ah hmunhma nan rak lak lai kan sawm hna. Kan hruaitu dingah Bible ca ka rak chim i ka rak rel dih hnu ah pianist piano nih a kan hruai dih hnu in ka hin hramthok thlacamnak Pa Saithawng Saithawng Ce nih a kan ngaihpiak te lai. Salm 100. Vawlei mi vialte hna lunglawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu lunglawm tein bia u law lunglawmhnak hla he a hmai ah cun ra chuak u. Bawipa cu Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hlah u. A kan sertu cu amah a si i kannih cu amah ta kan si. A mi kan si i a tuurun kan si. A kutka chungah cun lawmhnak he lut tuah u. A tual ah cun thangṭhatnak hla he lut tuah u. Amah cu lawm u law thangṭhat tuah u. Bawipa cu a ṭha, a fekmi a dawtnak cu zungzal in a hmun. Zumh awk tlak a sinak cu chan vialte tiang in a hmun. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zapi tein thla cam hna usih. Hallelujah, van in nifa kan duh i kan zohkhenhtu lingan bikmi kan Bawipa le kan Pathian ka Pa hmasabik in thangṭhat si ko seh. Ka Pa kan i lawm tuk. Ka Pa tuzing ka caan zongah Bawipa nang nih na kan hruai i Bawipa zarhpi zarhkhat chung Bawipa siang kaimi kan siang kainak ah siseh. Bawipa rianṭuanmi kan rianṭuannak ah siseh na kan umpi na kan kilven i nangmah thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi Bawipa na kan hmuhter ṭhan caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa tuni zong Bawipa nangmah thangṭhatnak kan thawk ṭhan cang lai. A hramthawk in a lai in dongh tiang rak kan umpi. Bawipa kan tuahmi vialte hi Bawipa nangmah sunparnak caah si ko seh tiin na Jesuh Khrih na min thawng nang bochan vun thla kan cam si kan Bawipa le kan Pathian. Amen. Asile kan caan kha thawhlawm kholh hlan tiang kha kanmah le kan caan cio te ah rak dir ding in kan sawm hna. Nan dam hna maw? Atu atu cu worship sak dan kan caan kan thok hna lai i a dir kho paoh cu dir ding Bawi Khrih min in kan nawl hna. A hmasa bik ah atu zan atu zing tu chun caan hna zongah kan phan bal lo nikhua caan a kan phanter i CCC mino le ZBC Khrihfabu hna zong amah thangṭhat ci ko ding lam a kan hruaitu kan Pathian sa amin thangṭhat ko seh. Atu caan te cun tuah tuah ding ah pakhat te fial kan duh hna cu kan ke le kan orhlei te hna kha Bawipa nih an dawt tuk tiah kut tlai ding in kan nawl hna. A si ahcun atu ta hna biahal pakhat te kan duhmi hna cu nannih caan dah khuaruahhar timi hi zeidah a si timi hi ruat ti ṭhan kan sawm hna. Baibal pa pakhat te ka van rel ta lai. Rom a ngam panga a hme pariat chungah timi cu Pathian nih cun zeitluk in dah kan dawt ti cu hitin a langhter. Kannih cu misual kan si ko rih lio ah hin Khrih cu kan caah a thi tiah a ti. Kei caah khuaruahhar tuk a simi cu hi tluk in misual mi hna zeitindah Pathian nih a ka dawt i zeitindah a nunnak tiang pek in a ka tlen timi hi kei ka caah cun khuaruahhar bikmi a si ko. Atu zing caan hna zong cu khuaruahhar a sinak hna kan caah a sinak hna cu ruat ṭhan rih bu in khuaruahhar vel a si timi hna hi a kut thliar kho in kut thliar ding le pei beng kho in pei beng le kan sining kan nunnak kan thinlung dihlak tak in khuaruahhar vel a si timi sa ding kan sawm hna. Kan zapi pei beng dih hna si. Sualnak le muinak vialte a teitu sunglawi bik dawtnak vel sung a ngeitu sunparnak bawi bik bawi vialte cung i bawi. Vawlei dihlak zong an hnin dih hna i khuaruahhar sinak an langhter khotu sunparnak bawi bik bawi vialte cung i bawi. Khuaruahhar vel a si dong ni ngei lo dawtnak ka ca chiatser na tuar ka ca vailam na phur na nunnak na pek kei luatnak ding caah. Oh, Jesuh kan thangṭhat na tuahmi vialte ruangah. Thlichia le ti le a deiter khotu sifak ngakṭah ka fa tiah autu sunparnak bawi bik sunparnak bawi bik dinnak i tei in ram vialte uktu cerlian ni bangin ceunak he khatmi sunparnak bawi bik bawi vialte cung i bawi. Khuaruahhar vel a si dong ni ngei lo dawtnak kan ca chiatser na tuar kan ca vailam na phur na nunnak na pek kei luatnak ding caah. Oh, Jesuh kan thangṭhat na tuahmi. Thangṭhat tlak an thahmi tuufa. Thangṭhat ah tlak thihnak teitu Bawipa. Thangṭhat tlak an thahmi tuufa. Thangṭhat ah tlak thihnak teitu Bawipa. Thangṭhat tlak an thahmi tuufa. Thangṭhat ah tlak thihnak teitu Bawipa. Thangṭhat tlak an thahmi tuufa. Thangṭhat, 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 khuaruahhar vel a si. Dong ni ngei lo dawtnak, ka ca chiatserh na tuar, ka ca vailam na phur, na nunnak na pek, kei luatnak ding caah. Oh, Jesuh kan thangṭhat, na tuahmi vialte ruangah. Ka himnak lungpi kan rak pe rih hna lai. Kan zapi pe beng ding kan sawm rih hna. Lawm caan um bang har caan um hmanhseh tuar zia ka thiam cang. Ka ṭhawn caan bang ka der caan zongah ṭihnak um ti lo. Ṭhawnnak petu ka Bawi Khrih thawngin zeipaoh ka ton lo. Nunzia ka thiam, nunzia ka thiam cang. Nitin in ka nunnak ah Jesuh Khrih ka sin a um cun thil zeihmanh ka cung tlung seh phan ding um lo. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung na um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Harnak thlichia le sunghnak tilet ning ka pawngkam hin ti hmanhseh tehte ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Vawleipi nih keimah ka. chung na um ca ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung na um ca ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Harnak thlichia le sunghnak tilet nih ka pawngkam hnin dih hmanhseh fek tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Fek tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Sualnak ruangah thi dingmi ka pu. Keimah ruangah fapa na pek. A palh kho lomi na nun in na ka hruai. Sualnak ruangah thi dingmi thlarau. Sualnak ruangah thi Keimah ruangah na nun na pek. Keimah ruangah na nun na A rawk kho ti lomi thlarau pum na ka pek. Amen. A rawk kho ti lomi thlarau pum na ka pek. Dawtnak laksung bik pa i dawtnak. Dawtnak laksung bik pa i dawtnak. Velngeihnak sang bik Jesuh Khrih vel. Dawtnak laksung bik pa i dawtnak. Dawtnak laksung bik pa i dawtnak. Velngeihnak sang bik Jesuh Khrih vel. Thiang Thlarau ka nun lam hruaitu, ka nun fimchimtu, Bapa Thiang Thlarau. Ka hngalh ka zummi ka hngalh cang. Ka hngalh ka zummi A sung bik dawtnak sung kei ka hngalh A cang. sung bik dawtnak sung ka hngalh Ka hmuh vel ngeihnak ka hmuh cang. Ka hmuh Fapa Jesuh Khrih chungah hin ka hmuh cang. Fapa Jesuh Khrih chungah Nitin ka nun lam hmuhsaktu Thiang Thlarau kei ka ngei. Lam hmuhsaktu Thiang Thlarau kei ka ngei. Sualnak ruangah thi dingmi ka pu. Sualnak ruangah thi dingmi Keimah ruangah fapa na pek. Keimah ruangah fapa na A palh kho ti lomi na nun in na ka hruai. A palh kho lomi na nun in na ka hruai. Sualnak ruangah thi dingmi thlarau. Sualnak ruangah thi ding Keimah ruangah na nun na pek. Keimah ruangah na nun na A lamhruaitu, ka nun fimchimtu, Pa Fa Thiang Thlarau, Pa Fa Thiang Thlarau. Ka hngalh ka zumhmi ka hngalh cang. Ka hngalh ka zumhmi ka hngalh cang. A sungbik dawtnak sung ka hngalh cang. Ka hmuh velngeihnak ka hmu cang. Fapa Jesuh Khrih chung ah aa ting. Nitin ka nun lam hmuhsaktu Thiang Thlarau kei ka ngei. Thiang Thlarau kei ka ngei. Amen. A hla thiang worship kan sak cu ang Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Amen. God is good. All the time. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Tuchun a tlang thiang ah amah thangṭhat ding in thinlung dihlak, ruahnak dihlak, thazaang dihlak le sining dihlak in a tlang thiang a pantu Tlangthiang ah mipum in a ratu nan dihlak cungah siseh, online in a caan a rak pe i thlarau tirawl a rak i hrawmtu kan unau, chungkhar, kan miphun hawi nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. A hlei in Tuchun hi kan i lawm khun, kan i lawm taktak. ZBC Khrihfabu nih a caan pek in a kan tlawngtu CCC kan rianṭuanṭi hawi le kan fanu kan fapa kan unau nan dihlak cungah kan i lawm. ZBC Khrihfabu nih lunglawm tein kan in don hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh. Hi bantukin Khrihfabu pulpit Khrihfabu chung i Pathian nan thangṭhatnak caan kaltak in hmunhma kha kaltak in tuchun theng te ah hi bantukin nan caan sunglawi nan kan pek i hlathiang le Pathian bia le thlacamnak le hi bantukin i hawikomnak in nan caan sunglawi nan kan pekmi hi a sunglawi taktak ko. Nan i dawh taktak fawn. Kan i lawm kho tuk. Hlei in CCC le ZBC Khrihfabu hi tuanbia a rak ngeimi kan si i kanmah pawl cu kan thei lo. An kan chimmi si a luan ciami kum hra hlei nga ah khan Mitthli he rak i ṭhen si sihmanhsehlaw Bawipa a ṭha tuk i atu ahhin cun Bawipa nih Khrihfabu lianpi a pahnih in a ser i biakinn ṭha taktak, biakinn lian taktak a kan pek i pastor ṭha ṭha kan pek i hi bantukin a rian ṭuanṭi dingin Bawipa nih lam a kan hruai i a hlan ahcun kan nge rak chia hmanhseh atu ahcun Bawipa khukham pei si hi ti hi kan pem i kan i lawm. Nan kan tei bak kan fale nih kan rianṭuanṭi hawi kan unau nih nan kan tei bak kan i lawm. Bawipa nih miphun ṭhangtu ah in hmang chinchin hram ko hna seh ti hi Khrihfabu aiawh in lunglawmhnak bia hun chim kan duh rih ko. Cun keimah kha secretary si loin thawngthantu ka si lo natein ka ṭhut khawh lo ca kai thelh caah khan ka ngaithiam ko u law ka khat ni te vun i thel bang ko ning law her her ko rua tiah ka ruah ca khan thawngthantu le chimtu zong nih khan an nawl ve te ko lai i keimah ka si hermi te ka hun chim ta ve ko lai ka khan ni te pakhat thawngthan kan duhmi hna cu thlacam ca kan duhmi hna cu kan unau kan Khrihfabu cici pa te khan zungzal mi kha atu hi sizung ah um rih ko, a chuak rih lo. Sizung ah sibawi te nih an thlop lio si rih i rauh hlan ah damnak tlamtling a hmuh khawh nakhnga thlacam piak cio hram u si ti kha mah pakhat te kha ca ka hun in duh ta hna. Cun kan Khrihfabu kan chungtel pawl kha sizung nan kai i nan chuah hnu hmanh ah khin kan kan in thei hna lo. Cheukhat cu nan kan zaangfah i sizung ah khan sizung ah ka um hi nan kan ti i si khawh chungin lenkai khawh zong cu kan in zuam i nan um kan theih lo caan hi a tampi i cucu ka lung cu ṭha lo ngaingai. Makha pakhat si rih seh. Pahnihnak ah Mission pawl zong kha ka ngaithiam ko la nanmah nih nan chim te ko lai natein keimah ka share mi te hmaizarh cu John ni li ni ah khin cun nan puan tom he nan rak chuak cang lai. Puan tom he Khrihfabu a damtertu cu thlacam a si. Khrihfabu damnak zumtu damnak cu rawl ulh thlacam hi hmual a ngei tuk hringhran i cucaah zaangfahnak tein hmaizarh cawn nili ni khin cun nun pek in nun hrem in puantawm he nan rak chuah cio ding in kan sawm hna. Cu ahcun ka ruah i kan kan Khrihfabu kan chungtel a si lomi pakhat nih bu dang a simi nih Simon pa nan mission mission board nih rawl thlacam an timi kha zeitik ah dah si ti hmaizar ka ti ka ra ve lai ka ti ko kan bu si lo cu mu rat ve ai tim ko a rak i thawh ve ko lai pastor hna si sual selaw kanmah chinchin nih cun Mah vial khi si cang ko selaw. Cun zan zong ah khan nan dihlak in nan i thawh hrimhrim lai cu kan ti bak hna lo hi. Rian a ṭuanmi zong off viar u law rak i thawh u ti cu kan ti bak hna lo. Nan i thawh khawh chinchin ahcun thlarau mei a kang lai i cucu kan duhmi si. Nan i thawh khawh lo hrat si le mah cu pumtal cu zan pumtal cu rak i pum hrimhrim u ti kha fakpi in sawm kan duh rih hna. Sayama Mengku nih nili zan, ninga zan, zarte zan, zarpi chun, vuili thawngṭha a kan chim lai i thlacamnak zong kha a kan hruai chih lai. Pathian mi fa, Pathian mi a hman cuahmah mi thlarau mi fa kan lakah Cu bantuk cun caan hman ding i atu hi ai pumpe cuahmah lio si. I ngaih hna usih, i zuam hna usih, i thawh hna usih. Ti kha Bawi Khrih min kan sawm fawn hna. Tuchun ah hin kan dihlak in mipum in online in thlathiang in siseh thlacamnak in chawva in Pathian bia in thlarau tirawl kan i hrawmmi vialte hi Bawipa nih pumpak cio le Khrihfabu miphun damnak ding caah thluachuahnak kan pekpiak hram ko seh. Amen. Thawngthanhnak lei kan lut colh ko hna lai. Pakhatnak bik ah kan parking kong kha ka vun thanh ta lai. Governor Point lei kam i parking a cei nawn tein a umnak zawn lei khi zaangfahnak tein motor nganmi rak kan phak piak hlah u ti kha zaangfah kan i nawl hna. A ruang cu hnu bek nan tuah tikah khan khatale he khan i khonsual kha foi te caah khan cun motor mongka hna kan um pah caah khan kan ralrin deuh a hau i a hau caah khan motor fa deuh mi lawng te kha kan phak piak ulaw khi a naih deuh tiak hram khi parking a donghnak deuh tiang kha va kan luh piak te u ti kha zaangfah kan i nawl hna. Ruang cu a luh chuah kha laklawng mi tete um ti kha security team lei nih an kan theihter caah khan mah zong te kha than than kan vun i duh hna. Cun kan chuah kan luh tikah khan a chuahnak lei zong khi an khammi nih khin tlawmpal te blind spot a langhter lomi tete khi um i kan chuah tikah ralring tein kan chuak hna lai. Cun orhlei in chuah si lai. Kan chuah tikah khan kehlei in i koi colh si lai lo. Hin zong aa pum kan thanh lengmang ko na tein mithar te aa pummi zong kan um lai caah khan kan chuah tikah khan orhlei kan koi lai i cu khawh cun kan thiam ning in kan lut ṭhan te hna lai ti kha ṭhan kan in duhmi hna si. Kan chuah tikah a rauh deuh ton caah khan lungsau te zong in ṭin lei si ko i lungsau tein kan ṭin hna lai ti zong kha vun than ṭhan kan duh. Hmaizarh pum dih in November 27 pum dih le khawh cangka in Chakhongsil meeting um lai. Chakhongsil member vialte meeting kai ding ah timhtuahnak rak kan ngeih piak u tiah zangfah kan i nawl hna. Viber ah ahodah kai lai timi kha nan board le ministry ah khan kan vun than ko lai i nanmah le nan palai kha rak thlah khawh cio i zuam hna u ti kha sawm kan in duh ṭhanmi hna si. A biapi bikmi Khrihfabu ah a laklawh tawn ngaimi kan thlen lelek ko. Sihmanhsehlaw rak kan theithiam hram u. Kan biakinn hi wedding caah an kan hlan tikah gym he biakinn he a ṭamh caan kha hlan lio ahcun kan rak phih ngai. A ruang cu high school ministry kha a don khan caah khan kan phih i sihmanhsehlaw kan community chungah khi bantuk wedding kha a tam ngai caah le cun a kan hal ṭhanmi kha an tam tuk caah khan zei si zongah kan remh khawh chung kan vun remh ko lai tiah kan ti. Nizan ah EC kan pale nih an kan cheihpiak tharmi cu an nihin ni thawk in kum thlakhat ah hin voi hnih lengmang wedding caah kan on lai tiah ti si. High school ministry rianṭuantu vialte rak kan theithiam u. Thlakhat ah voi hnih lengmang hi wedding caah biakinn kan on ko lai. Cu kan on ni thlakhat ah voi hnih chung i hlanh mi popo kha cu nan ṭamh tik zong ah khan hlan lio bantukin ṭamh khawh si cang lai, a cheu bang kha si ti lai lo tite kha thawngṭha kan thanh duhmi hna a si. Cu belte cu chun ni tlakpi ningani chun ni tlakpi ti bantuk a si loin OS nih form a ngeih ko, form nan phit lio i suimilam 5 chung ṭamh caan pekmi te ah khan ṭamh khawh kan i zuam hna lai tite kha update thar kan in thanmi hna si. Kan chungtel zong siseh, chungtel lo zong siseh, thawngpang i theiter chin te hna u ti zong kha hika hmun in than ṭhan kan in duhmi hna si. Nihin hi mino CCC mino nan kan tlawng kan i lawm tuk hringhran. Kan mino chairman le pastor te nih lawmnak bia chim an duh ngai te, sihmanhsehlaw caan kha kan vun zoh deuh caah khan kan an kai lem lai lo i kei nih ka vun than piak ko hna lai. Kan i lawm tuk. Atu pum dih le cangka in CCC mino siseh, ZBC mino si hna u, nan zapi tein tanta dingin nan upa le nih in sawm hna. A dih tikah rawldum ṭinak le lentecelh ṭinak a um te lai. CCC kan fale zong siseh, ZBC kan fale zong hohmanh ṭin lo tein pum dih in fellowship nak ngei dingah caan nan hmang te hna lai ti zong kha hika hmun in than ṭhan kan in duh hna i a hlei in kan pastor pa khi si Central Area Bible Conference kan biakinn ah tuah lio khan a kan cawnpiak i mah hnu cu ka ṭih ngai. A ruang cu a kan zoh ah hin hi hi pa nih zeidah ruah ti hi a theih khawh ti hin ka ruah le zei si zong atu thawngṭha kan chim lai i kan cal a kan zoh lai i zeidah an lawh ti kha tampi nan thluak khan rel te hna lai i kan lawm tuk hringhran. Caan pek in a kan tlawngmi CCC kan kan fale kan unau hna nan dihlak cungah lawmnak tampi kan ngei. Ka dih in mission nih thawngthanh ding an rak pe te lai. Senior associate pastor pa nih vun than pa cang ko mi chungah khan a vun tel lai i toite ko lai tiah kan zumh. Cun mah mission thawngthanh a dih khawh cangka khan Australia lei in a kan tlawngmi Salai Van Biak Thang, anih hi Par Chin Baptist Church ah vice chairman a ṭuan i Australia Zophei Community ah chairman le CDF Zophei Sporting Committee of Global ah vice chairman a kan ṭuan piak liomi si. Australia in a kan tlawn chong te si caah zei si zong ah CCC kan unau hna zong rak kan theithiam ko. Khual kan neih lio te hi kan hmu tong hna i kan i lawm i caan a kan hman piak ve te lai ti zong kha ka hmun in sawm ka duh i mission an dih tikah rak kai te lai. Tampi ka lawm. Hmasabik ah thawngthannak caan ṭha kan hmu ve caah lunglawmnak tampi kan nei timi te kha vun chim sa kan duh i than lo awk a ṭha lo caah khan karlak ah kan van i ten ve timi te kha vun nolh kan duh hna. I tunai kan pastor pa nih a van thanh cang bang khan hmaizarh hi ni thum ni khan si lai, mah khan ni li ni rak til te ni thum ni khan rawl ul thlacamnak kha si cang lai i mah kha kha biapi tuk hringhran. Kan senior pastor pa nih Facebook media team ah khan cawngia zong kha a rak tuah cang i ni thum ni in kan lut hna lai i ni thum ni zan pumh kha kan kan hmang hna lai i khan nu khan cun zettani tiang kha kan um pe lai timi te kha aa thongthan kan vin duh hna i tutan hi a sunglawi taktak lai. Tutan kan caan hman dingmi hi a herh ahcun kan nupi le kal tak ding caan si cang lai, kan vale zong kal tak ding caan si cang lai, kan rian kal tak ding caan zong si cang lai, kan inn kan lo zong kal tak ding caan si cang lai. Mah kal tak ding caan ah khan nangmah sungphiat tuahnak ding le nangmah biachahnak tuah ding tuahnak ding kha a biapi ngai ngai timi zong kha van sawm kan in duh hna i kan caan hmannak ding cu nithum ni in zarhteni tiang a si lai. Cun thluachuah a ham duhmi nan um sual ahcun cu nithum li kan hman chung i kan caan hman chung i Ti kha a duhmi thluachuah ham a duhmi an um ahcun ti zong kha hlut khawh a si timi zong kha vun thanh kan in duh hna i cun siamah mengku chawnbiak a duhmi tete kan um sual ahcun keimah Aleza Thang sinah asilole kan chairman mission chairman Pu Lian Heilin sin ah khan a kal lak te ah khan chawnbiak a duhmi tete kan um sual ahcun kanmah sin ah khan phone rak kan chawn hmasa u timi te kha zangfah kan in nawl hna. Cun kha rawl ulnak kong lei in siselaw kan i ken dingmi te kha Bible ca kan i ken dih hna lai. Cun puan kan i ken dih hna lai, puan le chantling kan i ken dih hna lai, hatṭeinak toothbrush kan i ken dih hna lai. Cun ama cu si selaw a herh ah khan cun caan hmang chung ah khan a caan a program a kal ning te kha cu caan kan kan hmang tikah khan thawngthannak zong um ṭhan te lai. Cun lunglawmnak chim ṭhan kan duh hna, kan van duh ni zan zarh ah kan hu zarh ah khan Mission Sunday caan kan hmang i pakhatnak te ah Australia lei in a rak kan tlawngmi val hlasak thiam Val Van Thamang nih mission caah khan 500 a kan chiah tak. Zangfahnak kut beng piak hna usih. A cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Cun New Life atu kan unau hna hi minung 24 an um. An eidin caah siseh, a herhmi bel hna siseh, facang hna siseh, an herhmi vialte nifatin cat lo tein nan pekchanmi cung zongah Khrihfabu member nan dihlak cungah lunglawmnak chim cawk lo kan nei. Cu hnu cun zarhfatin kha an nih kha an tam tuk caah khan don thlah awk kha a har tuk caah cawnpiak ding ah kan pa le tete kan in chon hna i cu hna i cawnpiak ding ah thawngṭha bia va chim ding ah pumpi ding ah aa timtuah khomi kan pa le nan cung zongah lunglawmnak tampi kan nei. Siahernak na ngeih sual ahcun, aw thawngṭha bia chim ka duh ko hna, va pumpi ka duh ko hna nan ti sual ahcun kanmah sinah khan chawnhbiak khawh a si timi zong kha van nawl ṭhan kan duh hna i tutan rawl ulnak hi ngaingai kan ti ahcun 2023 kan va luhnak ding ca khi program a ngei chun kha si te lai. Cun a ropui taktak lai. Kan senior pastor pa nih a rak than cang bang in kanmah bu lawng si lai lo. Indiana khuami Indi ummi vialte si hna seh, cun a dangdang state dangdang in ummi vialte si hna seh, innka kaupi in kan pale nih a kan on piak i hika hmun ah hin welcome nan si. Thlacam a duhmi paohpaoh, rawl ul pumpek a duhmi paohpaoh cu ahohmanh lunglawm tein kan in dong ko hna, kan in hngak ko hna timi te ka bia donghnak ka vun chim ka duh. Lunglawm tampi ka nei. Caan hi bantukin Khrihfabu pahnih i pumhnak caan chungah caan a tettawtmi lakah caan ṭha ka hun hmuh caah kaa lawm tuk timi te kha pakhatnak ah chim ka duh. Caan ṭha kan serpiaktu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. I nihin hi kan hnulei zarh ah khan pulpit cungin hmaizarh ah caan pek a si te lai biatawi chimnak te kha si kaw. Khua ka hun ruahmi cu CCC Khrihfabu nih an rak tlawng hna lai ti kha hun si chih tik khan aw ziami hi Pathian khuakhan hi khuaruahhar ngai si. Zeicah ti si ahcun atu CCC kan fale hi Dawrhlun hrawng, khuachung hrawng, cun Pidawta hrawng nan pa le min nan nu le min chim ulaw kan theih pah dih men hna lai dah tiah ka ruah. I a hlei in keimah hi ka pa hi Hmawngtlang si, Zophei si, ka nu hi Hakha si. Tikah Pathian lamhruai ning hi ka caah khuaruahhar taktak a si ti kha a pakhatnak ah von chim tak ka duhmi si. I hi bantukin caan ṭha ka hmuh caah a hlei in ZBC hika senior pastor thok in pastor nan dihlak cungah le hruaitu upa nan dihlak cungah le chungtel nan dihlak cungah kaa lawm hringhran ti kha van chim tak ka duhmi si. Cun nihin ni caan ah hi bantukin CCC kan fa kan nau le mino hna, pastor te hna, hruaitu upa hna hmunkhat te ah atu bantukin pumhṭinak caan ṭha kan hmuh hi kei ka caah caan sunglawi si ti te kha van chim tak ka duhmi a si. I hika a rak i pum khomi ZBC Khrihfabu chungtel nan dihlak nan si ah hika kan fa kan nau le kan pastor te CCC nan si ah Australia Zophei community nih nan kutnem kan hun in tlaih hna timi te kha pakhatnak ah hon chim ta ka duhmi a si. I keimah ka min hi Van Biak Thang si i Zophei khuatlang ka khua hi Hmawng tlang si. I nupi fa te ka ngei. Fanu pathum le fapa pakhat te ka ngei. Ka fanu upa hin Sui Hnem Zing ti si, Sui pa tiah dawtnak in an ka auh. Australia Zophei community kan i ṭhithruainak ah tulio rianṭuannak in chairman dirhmun ṭuanvo a la liomi ka si ti te kha van chim tak ka duhmi a si. ZCA program in Global Zophei rianṭuannak kong he pehtlai in sawmnak an hun kan tuah tikah lunglawm tein kanmah lei kap zong nih Global Zophei funtomnak hi a biapi ko lo maw ti in keimah hi rak thlah ka si i keimah nakin kan pa le mifim thiam tampi an um cun kan u le mifim thiam tampi an um sihmanhsehlaw rianṭuannak hoih in keimah kha rak thlah ka si ti te kha van chim ta ka duhmi si. I Australia Zophei community kan hon i thim lio ah khan ruah lo pin keimah kha khan rianṭuantu ah ka hon si tikah Zoom in meeting kan tuah i Pu Jimmy Niarling nih Zoom in a si tikah koi biak a ka ti hoi ka ti nangmah hi kan hal ta ko tuah lai a ka ti o ka hal ko tuah ka hi ti a ka halmi cu nangmah hi zeitluk zeitin dah ti hin na holh hi mitin na hman khawh a ka ti e a khuaruah ka har tuk kanmah Zophei khuatlang chung ziama holh hi Hakhol hi ma tluk in na chim khawh a ka ti o mati cun ka nu lei ka pa lei mati cun kan sia ti kha ka hei chim i ni ni caan zong hin ka ca caan sunglawi taktak si ti kha karlak te van tenh chih than tak ka duhmi si i Australia tawite caan chungah Australia kan thut dir ning kong te kha tawi tein van chim tak ka duh Australia Zophei kan thut dirnak hi state state velo state and territory hi a zapi te pasarih um i cu chungah cun state panga ah hin Zophei tefa hna he kan um. Cu ahcun a zapi te huap in van chim ko ning law a inn in hin kan zapi te hi Australia ram chung mi Zophei hi 339 kan si. A minung a zat hin 1659 si i chikkhat student visa in kan sin a rak phan minung 56 an si ti te kha hika Zophei nu le pa u le nau hna nih nan hon kan theih ding ah mah te cu Australia lei Zophei kan data te kha van chim tak ka duhmi si. I cun Australia Zophei Khrihfa Australia ram chung in Zophei Khrihfabu pakhat te um. Cucu cu AZPC ti si Australia Zophei Church ti si i Khrihfabu dangdang cio tu ah hin tampi kan um hna. I pastor hi Zophei kan tefa chung pastor minung pariat Australia ram chung ah kan ngeih hna i kanmah le Khrihfabu cio ah kanmah le khap tawk tein hruaitu upa kan tuan cio hna ti te kha van chim tak ka duh. Cun vawlei lei in i ṭhithruainak ah Australia Zophei community hi cu hlan ah Australia Zophei Chin community tiah kan rak ti i cu ahcun a bik in kan u le kan pa le nih an hun kan hruai i kan kalpi mi cu kan chiat ni ah bulhnak te kha kan i tuah hna i Australia Laimi Australia ram chung i funeral standard rate hi thongriat in thonghra karlak a si. Cu te cu inn khat ah minung fang inn khat ah dollar fang 20 tein Australia dollar in kan hon i khawl hna. Cu ti te cun kanmah le kanmah ruak fim khan ah kan tla ti te kha Australia Zophei kan i ṭhihruainak kong ah hi kan nu le pa u le nau nan sinah hon theihter tak kan duhmi hna si. Cun kan ram ah Min Aung Hlaing nih hranhram in uknak lak a timh i ni ni caan tiang a la kho lo. Hi a lak khawh lonak kong ah hin Australia Zophei tefa vialte hna zong thazaang a thar in kan hun la ṭhan hna i tharchuahnak rianṭuannak tharchuahnak kan hun tuah hna i cuticun Australia Zophei Chin Community timi cu Australia Zophei Community tiah a min kan hun thlen a si. I cu chungah hruaitu upa tete kan i thim hna. OC minung paruk, EC minung pariat le DA minung 22, ruahnak petu minung panga ti tein Australia Zophei Community i ṭhithruainak ah rian kan ṭuanṭi hna ti kha van chim ta ka duhmi a si. Tlangkawmnak le biacahnak bantukin van chim tak ka duhmi cu vawleicung Zophei te le fale kan i ṭhihruainak le khua kan saknak ah hin kan nu kan pa bik a simi cu nihin hika hmun i khua a sami ZBC Khrihfabu hi nan si. Kan in bochan hna khua le tlang nih nanmah nih thazaang nan hun chuah le chuah lo hi aa dang tuk hringhran. Cu si caah cun kan Zophei khuatlang caah siseh kan ram dothlennak ding caah seh thazaang kan chuah chin piak ko ti kha van chim ta ka duhmi si. Cun pahnihnak ah hika hmun ah ZCA a hun um ve tikah ZCA program tete in Khrihfabu nih nan hun dirkamhmi kan hmuh tikah hin kan lung aa lawm hringhran. Atu bantukin Khrihfabu nih tutan kan dothlennak ah Khrihfabu nih pastor te kan pastor te hna hmang in le hruaitu upa hna hmang in nan kan dirkamh lo si ahcun a hmunhma zong kan ngei lo. Cun cawlcanghnak ding thazaang zong a um lo. Cu si caah cun nan theih nan hngalh cia bantuk tein a ra laimi caan zongah vawlei lei rianṭuannak thazaang chuahnak a bu tete kan ngeihmi hi nu le pa le nih kan dirkamh zungzal hram u ti te kha van chim ta ka duhmi si. I kan nu lei ah Hakha CDF kan naupa te interview an tuah i a chimmi cu Hakha khuanu khuapa nih hin khuachung luhnak le khuachung i kahdohnak hi an rak kan kham. An kan kham tuk tikah kannih nih ralkap cu le a leng an chuak ve lo. A leng ah chuah ding hi an ṭih tuk ve ralhrang pawl kha. Tikah a chung ah le kannih luhnak nawl an kan pek lo tikah Christmas caan le kum thar caan ah Christmas zan vah kan ngai tuk ve cang si. A leng ah caan sau um kan duh ve ti ṭung lo. Kan nu le kan pa kan ngai ve cang hna si. Kan ram hi i thleng zokzok selaw khuachung ah luh i khuachung ah mino ah i tel i choir cawn i praise and worship sak i Christmas zan vah hna khi kan ngai tuk ve cang ti kha an chimmi si. Cun Falam kan naupa pakhat te a kut a mit a mit a ṭhihmi a mit velo hriam nih a mit zeitilai fahnak a pek i Aizawl ah aa thlop lio si. Cu pa te cu zei si ti si cun bawlung chuih thiam tukmi si. I voikhat cu mah aa thlopnak hmunhma inn cung in zuan aa tim. Inn cung in zuan aa tim i an chanh manh, an tlaih manh. A ruang cu bia an hal a donghnak interview an tuah timi cu zeidah ka ngeih bik ka ti sin ka hawi le he siang kan kai kan tin i bawlung kan chuih lente kan i celh kha si e tiah a ti. I ka chim duhnak cu nihin ni caan ah kan ram dothlennak ah hin kan fa kan nau le mino hna zong nanmah bantuk tein nu le pa le he khua a sa ve ko mi cun nanmah bantuk tein biakinn ah aa pum ve ko mi nanmah bantuk tein lente bawlung chuih a thiammi tampi rianṭuannak le kap reng sangsang a ṭuanmi tampi ramtang an um ko. Cu si caah cun kan ram dothlennak ah hin a za cang ti hrimhrim hlah usih. Thazaang min kan fa kan nau le mino zong nih thazaang chuah hna usih ti te kha van chim ta ka duhmi a si. I a donghnak lei ka ba hon chim ta ka duhmi cu kan Bible hrimhrim ah hin Pathian nih minung kan sinak a thluachuah pek kan duh tikah minung tuah ṭuannak lo in zeitik hmanh ah Pathian Thiang Thlarau hi aa phuang bal lo. Cu si caah cun zei bantuk thil kan tuahnak poah ah zei bantuk rian kan ṭuannak poah minung nih kan i peknak kha Pathian i bochan buin kan i pek si ahcun Pathian nih kan ṭuannak kan ṭuanmi kha thluachuah a pek tawn. Cu si caah cun hal a kan fial, kawl a kan fial, kingh a kan fial. I cu si caah cun ni ni caan ah kanmah ṭhut ṭhum in kanmah nih kan umnak hmunpi in zeitik hmanh ah Pathian thluachuah minung kan ca han um bal lo. Kanmah nih kan hal lai, kanmah nih kan kawl lai, kanmah nih kan king lai, kanmah nih kan pek lai, kanmah nih thazaang kan chuah lai. Cu cung tu in cun Pathian Thiang Thlarau rianṭuannak in Pathian nih hlawhtlinnak a kan pek hrimhrim lai ti te kha van chim ta ka duhmi si. Atutan CCC hika hmun ah Honorary Pastor Reverend Dr. Mang Hup hi van chim ka philhmi te van tenh tak ka duhmi cu kanmah nupa kan i ṭhit um lio ah hin le a kan thahtu si. I ka ke zeitilai ka upat ka bochan cun ka pa taktak bantukin ka ruahmi si. I HBC zongah kan pastor si. Kan i hmu tong kho rih lo. E ka lawm taktak timi te zong kha ka rak te ka van philhmi van tenh tak ka duhmi si. I Pathian nih keimah zong lam a ka hruai si ahcun thaizing zan le hi ka hmun in aa thawh ding ka si. Thlacamnak in rak ka bawm u. Tuzing ka zong pumh ka hon tlai deuhnak te kha atu hika meeting ka kai lai te hin vanlawng ticket ka phiat hlan ah keimah ki inn chung nu Susui nu i a pa hringtu a pa hi thawchuah i har deuh in oxygen he an chiah. I Susui nu ka timi cu a zei khom song nan mah lawng hika Australia i ngaihchiat mi tlak nan ton ding mi hi a si khawh ṭung lai lo cu si caah cun ka hawi le ka chimh ko hna lo tiah ka ti tikah Sasui nu nih a ka timi cu rian ṭuannak a nungmi hna rian kan ṭuannak hi thil biapi a si cu si caah cun i thawh ko na vanlawng le hma cu phiat ko tiah a ka ti thla kan hun cam lengmang thlacamnak paoh hin ka cah hi a karlak ka khual lam um lio hin um hraw rih hlah seh ti kha amah ka pu lila zong kha phone kha ka hun chawnh tawn i ka pu kha thazaang ṭhawng ko lo khual ka khual lam lio si hi tiah ka hei ti tawn i atu zingka ka ruah lo pin a nunnak hun kan liam tak i cu ahcun hika hin a fale ka nupi ka nupi a u le kha minung pahnih an um i anmah si te sin te ahcun ka va um ṭhu dir tla tikah caan karlak te ah ka hon tlai deuhnak kha si keimah ka ca zong thla kan campiak u cun kan innchungkhar khar zong atu Australia ka nupi le ka fale zong anmah lawng tein hringtu pa nih a kal tak tik hna ah an ngaihchiat an mitthli tlak na Bawipa nih hnem hna selaw thazaang pe hna selaw keimah zong thaizing ka khual lam a tangmi caan chung zongah thlacamnak in ka bawm hram u timi te kha van chim tak ka duhmi si atu tan ah hi bantuk caan ṭha caan sunglawi ka hmuh caah ka lawm tu chun caan ah a biakinn thiang chungah aa pum khomi ZBC chungtel nan dihlak cungah siseh CCC kan fa kan nau le mino hna le upa hna le pastor te hna nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh tampi ka lawm. Kan dihlak kan ta hna lai. Thuna sa tuk i kan the tuk hna. Nan ka zulh lai. Aa zuammi paoh hi teinak an hmu dih lo. Teinak a hmumi paoh hi aa zuammi an si. Thu hna lai. Cawnnak hi cawnnak um caah vawlei ṭhangcho. Cawnnak um caah khuaruah ning hi nan thiam. Cawnnak um caah biachim holhrel nan thiam i tuchun hi kan Khrihfabu nih kan i timhmi ka vun peh ta lai. Kan lusimi Khrih lei ah a lamkip in ṭhanchonak caah ZBC aa timhmi vialte khi pakhat hnu pakhat nan nan rel cang. Tlamtlinnak caah amah te lawng a ta selaw tlamtling lai lo. Na nunnak ah ṭuan hau. Chungtel nih mah le rian hngalh bu tein ṭuannak board ministry le department vialte hna nih mah le thiahmi rian cio ah tlangchuak lak in ṭuannak nih hin kan timhmi lei ah kan kalpi lai caah zeibisa timhmi vialte kan chim te lai lo zecaah nan biahat dih cang a biahat lo melte kha hmaizarh ah na chim te ko lai mu i biahat lo mi mu cun tuchun ni pasarihnak kan chim cang lai. Oh, si. A pasarihnak Khrihfa nun cu Bawipa pehtlaih si. Electric cu engine he pehtlaih si. Engine he aa pehtlaih lomi electric nih ceunak a chuah ter lo bantukin Khrih aa pehtlaih lomi zumtu cu ceunak a chuak kho lo. Khrihfa nun ah thlarau theitlai panga um ti u. Tulam a panin. A pakua ma oh, sorry ah. Keimah ṭheu ṭhe panga ka ruah cu. Pakua um. Thlarau theitlai pakua nei loin thlarau laksawng pale kha salom kha. Ha? A hmung pa. Pakua. Kha, kan ṭhan lai. Thlarau theitlai pakua ngei loin thlarau laksawng pakua ngei khawh si lo. Mah caah thlarau theitlai pakua vialte nan i cang i mah nan neihmi thlarau theitlai kha pakua chungah khan thlarau laksawng kha chap lengmang. Mah thlarau laksawng chap te kha kan daithlan tawn ruangah hin Khrihfabu hi amah kel in a kal khawhnak sa khan Khrihfa pumpak tein Khrih he hawikomhnak nei hi biapi bik caah khan electric nih seh he aa pehtlaih lo ahcun ceunak a nei lo bantukin zumtu nunnak nih thlacamnak in pekchanhnak in thawhlawm peknak in pumpeknak in Khrih he pehtlaihnak kan lo si ahcun kan pawngkam caah kan ceu kho lai lo kan pawngkam hna caah cite kan si kho lai lo ti kha vun chim ka duhmi si. A pariatnak ah kan Bible ca tam tuk hmun bantukin hruaitu hna caah thlacam u ti si. Hruaitu hna caah thlacam u ti si. Kan Khrihfabu chungah khin thla na cam piakmi khi na thinlung um hrim lai. Ya hmanh u. Na thinlung ummi khi thla na cam piak hrim fawn lai. Na ziaza khi nangmah na si i na ziaza le nangmah kanmah kan ṭhen kho lo tiah ka ti bantukin Khrihfabu a ṭhanchotertu le a nuntertu cu hruaitu hna caah thlacam piak si timi kha hruaitu hna caah thlacam hi Khrihfa nun ah nama pariatnak chiah si. Hi number pariatnak ah atu ah hin hruaitu pastor hna caah Zeitluk than a cam. Han hman usih. Rit kan don. Rit kan don tikah tlengte kan kan ve kan hnuk. Hi kal kan hnuk ko e. Ka ke pu pu tiah thing le rua kha ava khon tikah zeidah tli. Zeidah tli. Rit an tli dih. Cu bantukin chungtel hna nih pa ca tla thlacam piak si ahcun Satan vialte kha an tli dih. Nan nun ah khan thlarau a ra lai. Cucaah pastor caah thla a cam piakmi hna hi Khrihfabu ah lawmhnak, dainak a hmumi an si tete kha hika hmun ah hin vun chim ta kan duhmi si. A tampi caah hi kan rel lam lai lo. Kan Khrihfabu le CCC cu Bible rel ngaimi nan si. Bible rel loin aa hngilh kho lomi, Bible rel loin ruai kho lomi nan si kan theih ko hna caah khan a tampi kan rel ti lai lo. Mah belte mah khi kan dihlak kan rel ta lai. Kha u le nau hna. Za cang. Chim duhmi cu Khrihfa nun kan timi cu hruaitu hna caah thlacam piak lo awk a ṭhat lo caah khan nifa kan nun ah khin thla cam piak ding si. Nama pakuanak ah kan vun kal cang lai, kan vun kal cang lai, minute 5 kan vun lak lai. Thlacam ding a si. Thlacam ding a si. Khrihfa chung telescope tung i thlacam lo cu ni salo tunak si ko. Ni salo. Ni salo. Ka chim voi 19. Thawngtha chim timi cu a chim tu pan he te a thla cam i cu bantukin thawngtha a tana vawlei kha a vawlei na thinlung kha cohlang khawh ding caah khan thlacam cia tein rak awk si. Thinhung bu tein ra hram hlah. Sunday ko ah hin nu pawl he an zai hi um lo i um lo i mu nu pawl hi cu an zai bal lo le. Cucaah cun kan nun ah khin thlacamnak nih zeitluk in dah mi thlen tampi ka chim lai lo. I hika hmun ah Khrihfabu caah zeitluk thlan a cam. Khakha na ṭhawnnak si. Pastor ca zeitluk than na cam na ṭhawnnak si lai. Rianṭuan tu hna ca zeitluk than na cam na ṭhawnnak si lai. Mi phun le ram ca zeitluk than na cam na ṭhawnnak si lai. New Life caah Zeitluk thla na cam na ṭhawnnak si lai. Mission caah zeitluk in dah serhna na neih? Na zumhnak caah a ṭhawng lai. A dam lomi caah hna caah zeitluk in dah thla na cam piak hna? Na thei lai. Aa pum lomi hna caah zeitluk in dah ser na neih hna? Mah caah cun zeitluk in dah ka zumhnak a ṭhawn, zeitluk in dah ka thlarau a ṭhawn timi kha nangmah hal hmanh. Khrihfabu caah thlacam lo in na ṭhawng kho lai lo. Hruaitu hna caah thlacam nun le lo in na ṭhawng kho lai lo na thlarau kha. Riantuantu vialte hna caah thla na cam lo sia cun na ṭhawng kho lai lo. New Life caah mission caah a dal lomi vialte hna caah thla na cam pen ah thong khan Bawipa nih zumhnak an ṭhawnter lai. Na thlarau an ṭhawnter lai. Cucaah kan lu simi Khrih lei ah a lamkip in ṭhanchonak caah hin chungtel vialte nih ṭuanvo kan ngeimi kan ṭuan i si ahcun Kamah rian si ṭuan. Pathian rian thluachuah pek. Thluachuah pek na duh si ahcun Khrihfabu nih a neimi ṭuanvo ṭuan hmanh. Thluachuah cu na zuai khawh le zuai khawh lo tiangin Bawipa nih kan pek lai. Pathian nih thluachuah pek hram seh. Caan a vun i tet ngai ko na tein ka hin tlawmpal te caan vun lak taktak lo kha cu kan siram lai lo caah khan tawi tein lak khawh kan vun i zuam lai. A hmasabik ah atu ni ah ka hin ZBC Khrihfabu chungtel dihlak siseh cun ka hin CCC mino le kan zultu hna kan pastor te le Khrihfa upa amah thangṭhat ding lam kan hruaitu amin thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk hringhran tuni caan ah tuan deuh ah kan chairman nih rak chim cang bantuk in khan hi bantukin ZBC Khrihfabu nan schedule he tlawm ah khi a pih tuk cang kha kan rak theih ko bu ah khan tukum te cu tlawn kan in duh ko hna Pathian bia hrawm ṭi hna si tiah ka hin kan rak in hal tik hna ah lungtho tein nan kan cohlan i cun ka hin hmunhma zong nan vun kan pek ṭhan ca khan kan i lawm tuk hringhran. Nan nih hi bantuk Khrihfabu a nganmi ca hoi hna hin cun hi bantuk pulpit he a sunglawi tukmi si kan pastor te senior pastor siseh ma cun ka hin associate pastors le cun chungtel cun zalo hruaitu vialte nan diat cungah khan lawmhnak tampi kan ngei timi kha vun chim ta ka duh. ZBC Khrihfabu he kanmah Khrihfabu atu kan in tlawnnak lawng si loin khan a dangdang te ah ka vun phan ngai tawn i tukum chung le nikum chung ah hlei in CBCIYF timi ka hin CBCUSA mino vialte Indiana i khuasa mi hna kan i funtomnak bu pakhat um i cu zong ah cun ka hin a lam kip in khan hmunhma nan kan pek peng nan biakinn hman a herh caan ah nan kan hmanter a free tein a lak tein khan nan music nan thilri cun ka hin sounds le media lei zong hin caan tampi an pek i cu zong ah cun nan lung nan cungah kan i lawm tuk hringhran nan mino zong ka hin ZBC mino zong CBCIYF kan i hruainak ah zohchun awk nan tlak tuk nan dihlak cungah kan i lawm Bawipa nih sunparnak ca in hmang chin ko hna seh tuni caan ah ka hin mino he 40 hrawng kan ra kho i 42 pathum hrawng kan si lai dah e nan theih bantukin ka he atu November thla he cu college kai mi hna caah cun a busy tuk caan te kha si atu zong he caan vun ten kho deuh mi khan vun phan na tein kan hawi le cheu khan vun kan telpi kho lo culong salong kan i lawm tuk mi cu ka hin kan pastor Sia Thoma nih a vun kan telpi kho zangfa ten Sia Thoma kha vun kan dir piak seh law tlawmpal zong nan vun hmuh te ko lai na tein kan i lawm. Culawng si loin hika zawn ah kan Khrihfabu Vice Chairman lawng si loin mino zohkhenhtu a simi Pu Van Thawng Cem zong nih vun kan telpi khawh kan i lawm. E, cun mino vialte zong kha vun dir dih hna sulaw kan kut kan i tlaih khawh lo sual ah khan nan kut kan in tlaih hna tinak cun ah khan mino vialte zong vun dir hna sulaw hai vun ti hna usih hmailei fa kha. Okay. Ni lawm. E, tuni caan ah ka hen Pathian bia lawng hmanh siloin khan ka hen kan ZBC mino hna cungah kan lunglawmhnak langhternak ca khan laksawng fate kan rak i kenmi um i cute cu zaangfah tein ka hen kan youth pastor kha zaangfah tein na rak kan lakpiak lai nak kan in sawm. Cu vial cu siseh law tuni ka chim bantukin caan nan kan peknak vialte cung kan i lawm. Bawipa nih a sunparnak ca ZBC Khrihfabu in hmang chin ko hna seh. Tampi ka lawm. Cunglei ram cu ka panh lengmang, nifate in hmun sang ka phan, thlacam buin ka fuh hnu ah Bawipa hmun sang ah ka dirter. Bawipa ka ta law dir tuah ning, zumhnak in van cung nuam ah ka phan bal lo mi ram ah cun Bawipa hmun sang chin ka phanter. Ṭihphannak ram mui chung ah hin sau deuh um cu kaa zuam ti lo. Mi cheu nih um duh hmanh hna seh, kei tinhmi cu hmun sang a si. Bawipa ka thawng law dir tuah ning, zumhnak in van cung ram nuam ah ka phan bal lo mi ram ah cun Bawipa hmun sang chin ka phanter. Satan sual thurnak lawm hmanh in va bang a sa in kan ka duh mi thiang mi hna sak thawng hna cu zumhnak hna thlam in ka thei cang. Bawipa ka thaw law dir tuah ning, zumhnak in van cung ram nuam ah ka phan bal lo mi ram ah cun Bawipa hmun sang chin ka phanter. A sannak chin ram cu phan in sunpar ceunak cu co ka duh. Vanram phan tiang thlacam pah in Bawipa hmun sang ah ka hruai ko. Bawipa ka thaw law dir tuah ning, zumhnak in ca nuam ah ka phan bal lo mi ram nuam cun Bawipa hmun sang chin ka phanter. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Cawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tal ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Atu cu chungtel thar caah thlacamnak kan hun ngei ta lai. Pi Tin Ṭial zaangfahnak tein hmai rak chuah ding kan sawm. Bible ca ka rel ta lai. A zummi vialte hna cu i kom ṭhipṭhep tein khua an sa i an thil kha pakhat le pakhat an i hrawm. Unau rual i rem tein khuasak ṭi hi zeitluk in dah a ṭhat i a nuamh. Aaron luthlung in a khabei ah a khabei in a angki hngawng ah a vung luangmi olive chiti bantuk a si. Hermon tlangdap Zion tlang cung i a tlami bantuk a si. Zion tlang ah Zion tlang ah cun thluachuahnak kan pek hna lai tiah Bawipa nih bia a kan kam zungzal nunnak cu. Hi bantukin Pi Tin Ṭial nih ZBC Khrihfabu he nun hrawm dingah thlarau tirawl hrawmṭi dingah lunglawm tein chungtel fom he na rat caah ZBC Khrihfabu nih lunglawm tein kan in cohlan. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko seh. Bawipa nih an pekmi na pahrang hi Khrihfabu le chungkhar caah thluachuahnak in pe ko seh. Thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian, tuchun ah hin Khrihfabu thluachuah na pek. Khrihfabu cu na thisen in a cawk i thluachuah na pek i lam na hruaimi a si bantukin tuchun tiangah ZBC Khrihfabu zong chungtel pakhat hnu pakhat na chap i Bawipa thluachuah na pekmi kan zoh tikah kan i lawm tuk hringhran. Tuchun zong ah Pi Tin Ṭial nih ZBC Khrihfabu he nun hrawm dingin thlarau tirawl hrawmṭi dingin chungtel fawm he lungtling tein a rat tikah Khrihfabu nih nangmah min in lunglawm tein kan cohlan i Bawipa thluachuahnak pe hram ko tiah kan in sawm. Kan nu Pi Tin Ṭial a nunnak na kut ah kan in chan. Bawipa kan Pathian a fanu fapa le tu le fa le Khrihfabu vialte community caah thluachuak minu a kan serpiak law Bawipa kan Pathian a hmurka in a chuakmi a nunnak a thinlung in a chuakmi hi Bawipa Khrihfabu caah fanu fapa tu le fa caah thluachuahnak phortu a ser hram ko tiah kan in sawm. Na fanu nunnak na kut ah kan in chanh. Khrihfabu sining vialte na kut ah kan in chanh. Nangmah sunparnak ca kan hman piak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Von zo chi ta u la. Zeicahtiah a leng ah khamak hi aho dah si nan ti sual nang hnga lo. Amah hi zeiphai a si kan Khrihfabu i kan kan ZBC hero security ah a leng ah a um pengmi Pu Bawi Za Nawl i hringtu a nu si ti kha ka hun chim ta duh. Ka lawm. Kan kut beng ta usih. Kan Pathian thinlung ai puannak le a duhnak a langhternak cu a thiangmi Baibal Pathian a si. Kei ca ka sualnak le ka hnulhon hmuhnak. Sining langhnak thlalang zong a si. Sual man thi dingmi ka si. Misual thurhnawmmi ka sinak cu Baibal thiang in a ka hngalhter. Kan sualnak a ka hngalhter i ka hngalhter, ka damnak a ka hngalhter tu aw. A lianngannak a ka hngalhter caah ka sualnak zo loin ngeihchun Fapa Jesuh nih na sualnak an ngaihthiam cang i Pathian fa dawt tukmi na si ti cu a ka chim cang. Ka tleicun khun ko Bible bia thiang. Bible hmang in ka sinak a ka hngalhter. Amah sinak le a duhnak zong nifatin in a sinak hngalh ka duh caah a bia. Bible thiang rel in thlaza ka cam. Bawi vialte lakah bawi cungnung bik, siangpahrang hna siangpahrang, nawlngeitu sang bik a sinak zong Baibal thiang nih a ka hngalhter. Kan sualnak a ka hngalhter i ka luatnak a ka hngalhter, ka damnak a ka hngalhter tu aw. A lianngannak a ka hngalhter caah ka sualnak zo loin ngeihchun Fapa Jesuh nih na sualnak an ngaihthiam cang i Pathian fa dawt tukmi na si ti cu a ka chim cang. Ka tleichan khun ko Bible bia thiang. Cu bia cu kan hnangamnak le ka lawmhnak. Cu na bia cu ka thazaang le ka ṭhawnnak. Cu na bia cu ngaihchiat caan ah a ka hnemtu. Cu na bia cu a zungzal in ka tleichin ko. Ka rel lai, ka nunpi lai, ka nun ziaza ka langhter zungzal lai. Ka rel lai, ka nunpi lai, ka nun ziaza ka langhter zungzal lai. Caan a kan hmanpiaktu pumpak pakhat cio nan zapi Bawipa nih in hmang chin ko hna seh, sunparnak caah in hmang chin ko hna seh. Atu cu kan chaw in Pathian thangṭhatnak kan rak peh hna lai i ka hin piano nih a kan hruai lai i thawhlawm khawltu le thlacamtu kha ka hin hmai rak chuak ding in kan sawm hna. Pe ma. Exodus 25 ngan hme pahnih. Israel mi hna cu va chim hna law keimah caah thawhlawm tho hna seh. Ahohmanh an si ah thawhlawm pek kha ka duhmi cu an thawhlawm kha na cohlan piak hna lai. Nitin kan nunnak a Bawipa, nang nih dawtnak he lam na kan hruai, na kan kilven i atu bantuk in nang nih na sermi ni ceu dawh hna zongah hi vialte minung hika hmuan lam na kan hruai ṭhan caah na cungah kan i lawm tuk. Sunparnak kan in pek ṭhan. Bawipa, nang nih dawtnak he lam na kan hruaimi chungin nitin te a ṭuanmi nih kan ṭuan khawhnak ah Bawipa, atu i nang nih na kan pekmi lila nangmah ta lila a simi cu nangmah sinah kan in pek ṭhan cang. Bawipa, hika hmun i pumpak pakhat cio, cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, New Life Ministry in siseh, CE lei kutput siseh, miharsa bawmhnak le a dangdang tete kan pekmi cio Bawipa nang nih thlaw rak kan chuahpiak law Bawipa a petu hna zong nang nih a thar in thluachuahnak rak pe ko hna. Culawng si rih loin Bawipa a pe kho rih lomi zong nang nih peknak nun kan kan thinlung chungah rian rak ṭuan ṭhan law peknak lei nun ah a pemmi kan si khawhnak kha nang nih kan nunnak rak kan hmang ko tiah na sinah bawmh kan in hal. Na cungah kan i lawm tuk hi bia vialte cu a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in thlacam pa le ka Pathian. Bawipa na sinah ka ra. Na ca ka nung lai. Ka sining dihlak nunnak in Jesuh kan zul lai. Ka dawt bikmi na si, na ka dawt hmasa caah. Kan zul lai Jesuh, kan nunnak dihlak in kan thangṭhat zungzal lai. Harnak chung zongah ka vailamtah put in mah le mah philh in ka nunnak nang kan pek. Bawipa na caah kan zulh lai Jesuh, kan nunnak dihlak in kan thangṭhat zungzal lai. Harnak chung zongah ka vailamtah put ding, mah le mah philh in ka nunnak nang kan pek. Bawipa na caah. Hi lei nuam na kaltak i Jesuh kan zulh lai. Thihnak lam ah kal hmanhning ka kir ti lai lo. Ka caah na tuar bang in na kene cu ka zulh lai. Jesuh kan nunnak dihlak in kan thangṭhat zungzal lai. Harnak chung zongah ka vailamtah put in mah le mah philh in ka nunnak nang kan pek Bawipa na caah. Jesuh ka nunnak na si, ka luatnak na si, ka Bawipa na si. Cucaah nungmi raithawinak bangin kan zulh zungzal lai. Kan zulh lai Jesuh, kan nunnak dihlak in kan thangṭhat zungzal lai. Harnak chung zongah ka vailamtah put in mah le mah philh in ka nunnak nang kan pek Bawipa na caah kan zulh lai Jesuh kan nunnak dihlak in kan thangṭhat zungzal lai. Harnak chung zongah ka vailamtah put in mah le mah philh in ka nunnak nang kan pek Bawipa na caah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thla kan cam hlan ah Baibal pakhat tein ka vun rel tak lai. An kalnak ding khua cu an hei phan deng i cu tikah Jesuh nih cun hmailei i a kal rih lai bantuk khin aa umter. Sihmanhsehlaw an tlaih i kan sinah tlung ve ko, zanlei a si cang i a muih zong a mui dengmang cang an ti. Cucaah anmah sinah cun a tlung. Anmah sinah cabuai ah khan a ṭhu i changreu kha aa lak i thla a cam i changreu cu a beuh i a phawt hna. An mit kha a hung fim i aho a si kha an hun hngalh. Thla kan cam lai. Dawtnak he a zungzal lam a kan hruaitu cungnung bik kan biakmi kan Pathian, Bawipa na kan dawtnak le na vel ruangah kan phak bal lomi, kan hmuh bal lomi, Bawipa nangmah thaw ṭhan ni sunglawi zong dam le lawm tein Bawipa na kan phakter pinah Bawipa atu caan theng te zongah Bawipa kan zapi caah Bawipa na sinah thluachuah hal in thlacamnak caan ṭha caan sunglawi kan hmuh caah kan i lawm tuk. Na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa nihin hi a hlei in kan caah na sermi ni sunglawi a si. Zeitintiah Bawipa Khrihfabu pahnih Bawipa Zophei Tipil Khrihfabu hna le Bawipa Chin Christian Church Bawipa mino hna Bawipa hmunkhat te ah Pathian Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak caan hmannak ni le caan a si tikah Bawipa kan i lawm tuk. Hi bantuk ni le caan Bawipa sersiamnak dingah a luan ciami caan zeimawzat in saduh rathah le Bawipa i timhlamh a simi le Bawipa thlacam ranenhmi cu nihin ni ah Bawipa a tlam na tlinter i Bawipa na fale pakhat cio zong damnak he hi ni sunglawi na kan phakter caah kan i lawm tuk. Bawipa Cathiang chungah kan hmuh bantukin Bawipa thihnak in nithum hnuah thawhṭhan na si tikah Bawipa Jerusalem khua vialte Bawipa minung thinlung chungah Bawipa laklawh in le lungawṭawm in an ra um lioah Bawipa Emmaus khua lei ah khual a tlawngmi minung pahnih hna sinah na i rallang. Cu tikah an mit kha a dei i aho a si kha fiang tein a ra in hngalh bantukin nihin ni tuchun caan ah Khrihfabu pahnih Bawipa aa tlawng aa kai i Bawipa hmunkhat te ah nangmah thangṭhat ṭi i caan a hmang ṭi i thla a cam ṭimi kannih sin zongah atu caan theng te hin Bawipa run i langh law hi bantuk Khrihfabu pahnih kan i tlawn kan i kainak thawngin Bawipa nangmah cu Bawipa a thar in kan in hmuhnak le Bawipa na dawtnak thuk chin kau chin kan hngalhnak le thlarau lei ah Bawipa ṭhawng chinchin in kan ṭhannak ah Bawipa a can khawhnak lai na sinah bawmh hal in thla kan cam. Atu caan thengte zongah Bawipa hi Khrihfabu chungah Bawipa nangmah nih tuurun hna zohkhenhtu dingah chiti na thuh i na thimmi hna Bawipa pastor dihlak in Bawipa Khrihfa upa dihlak in department cio i hruaitu vialte le Bawipa a hlei in Bawipa Sunday School caah tiin Bawipa nun i pek in le caan pek in cawnpiaktu siasiamah dihlak caah thla kan cam. Bawipa hruaitu hi zeitluk in dah a biapit timi cu Bawipa kan dihlak nih kan hngalhmi a si. Bawipa a harmi le Bawipa caan tampi pek in Bawipa ṭuan a herhmi rian a si. Cu a si caah cun Bawipa hruaitu dirhmun in an thin Bawipa a bat caan le an tha a bat caan, an lung a dongh caan tampi a um ko lai. Cu chung zong cun Bawipa nangmah nih thazaang ṭhawnnak run pe ṭhan hna. Bawipa ruahnak ṭha ṭha run pe hna, lungsau thinfualnak zong run pe hna law nangmah bochan bu tein toidornak lungthin he Bawipa Khrihfabu cu hmailei ah an ṭhit hruai khawh zungzal nak lai Bawipa hruaitu vialte Bawipa nangmah nih a thar in thluachuah run pe ko hna tiah an sinah an ca thla kan cam. Cu lawng si loin Bawipa nihin chun ah kan umnak ram le vawlei hi Bawipa rianṭuannak ram a si. Mifim mithiam tampi an umnak le mi lianngan tampi an umnak a si bantukin Bawipa nangmah an hngal lomi, an zum lomi, Pathian a um lo tiah a pommi minung tampi an umnak ram ah Bawipa khua a sami kan si tikah Bawipa kan zumhnak zong hi Bawipa zungzal in run ṭhawnter camcin ko. Ni sarih chungah zarhpini caan hi cu Bawipa Pathian thangṭhat ni le a biakinn thiang ah chungkhar tein Bawipa thangṭhat caan a si ti zong hi kan nunnak ah kan theihter camcin ko. Bawipa cuticun Bawipa nihin ni tuchun caan zongah hi na biakinn thiang a phan kho lomi Bawipa Satan nih an nunnak a ṭem a ṭawnmi hna kan hawidawt vialte hna zong Bawipa hika hmun te hin thla kan campiak hna. An nunnak ah nangmah run i phuang ko. An hmuh an tonmi thil vialte hi nangmah hmuhsaknak cawnpiaknak ah a can i hmailei caan ah cun Bawipa hawikom le Khrihfabu hawi sin hna ah Bawipa hmunkhat te ah nangmah an thangṭhat kho vemi an si khawh nak lai na sinah thla kan cam. Cu lawng si loin Bawipa a dam lomi a zaw a fakmi vialte zong Bawipa nangmah nih an umnak hmun cio in Bawipa nangmah nih zohkhenh hna damnak Bawipa a rauh hlan ah pe cio ko hna. A hlei in Bawipa atu caan zongah na dawtmi na fapa Cici pa zong dam lonak in siizung ah aa cawng ti thawng kan theih. Hika hmun te hin a caah thla kan campiak. Sibawi vialte lakah sibawi ngan bik na sinak le minung kan nunnak taktak a ngeitu na sinak cu Bawipa hi na fapa cungah rin i phuang ko. Aa cawnghramnak si le ai vialte le a dawpmi thli tiangin thluachuah run pek piak law a rauh hlan ah damnak tling a hmu timi thawngpang kan theih khawhnak lai Bawipa na fapa caah thla kan cam. Cu lawng si loin Bawipa ni ni tuchun caan ah lamhlatpi Australia lei in hika hmun ah a rak kan tlawngmi Susuipa Pu Van Biak Thang zong Bawipa thaizing ah Bawipa a umnak Australia lei ah a kir ding a si. Atu lio ah Bawipa annih chungkhar nih a fak bik ngaihchiatnak an tuar lio a si. Hi chung vialte zongah Bawipa nangmah nih thazaang ṭhawnnak pe ko hna. An thilrit hi Bawipa run zanter ko. An tuarmi ngaihchiatnak hi Bawipa nangmah bochan bu le nangmah hngal bu tein an pah khawh i Bawipa cuticun Bawipa ruahchannak thar he hmailei ah kar an hlan khawhnak lai Bawipa hi na fale chungkhar ca zongah thla kan cam. Bawipa cu lawng si loin nifate Bawipa kan nunnak ah na Thiang Thlarau in na fale pakhat cio hi kan umpi law lam kan hruai ko. Bawipa cuticun hi vawlei in na kan cahtak bantukin ni hmanung bik hi vawlei in na rat ṭhan tiang na biakam kha fek tein aa tlaihmi kan si i zumhnak fek he hmai ah Bawipa kar a hlang khomi kan si khawh zungzal nak lai. A sunglawi bik Bawipa na kan dawtnak zong hi kan hmuhter camcin law Bawipa a sang bik na velngeihnak zong hi kan hngalhter camcin ko. Nifate kan nunnak ah Bawipa Thiang Thlarau nunchimnak le lamhruainak zong hi kan sinah um zungzal ko hna seh. Cu bia vialte cu kannih a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tlang sang thil nung phuntling zo tikah Pathian lianngannak a lang i. Sertu Pathian nih a kan dawtnak Hong chim le phuan khawh a si lo. Ngeihchun fapa hmanh ui loin a kan pek. Pathian dawtnak a sungkhun e. Thangṭhat siseh, a min thiang thangṭhat siseh, lianngan chin seh ka Bawipa. Sermi thilnung vialte nih an sining cio in sertu Pathian cu an thangṭhat. Bawipa na min thiang cu kan thangṭhat lai, ka nunnak dihlak in kan thangṭhat lai. Sertu Pathian i khuaruahharnak Pathian le minung sinak a ngei. Thihnak a tei, nithum hnu ah a tho ṭhan. Zungzal in zungzal an ṭhan. Sertu Pathian i a sunlawinak Hosanna mikip nih an thangṭhat. Vanmi hna nih a thiang a thiang a thiang ti zungzal in zungzal an thangṭhat. Thangṭhat siseh, a min thiang thangṭhat siseh, lianngan chin seh ka Bawipa. Sermi thilnung vialte nih an sining cio in sertu Pathian cu an thangṭhat. Bawipa na min thiang cu kan thangṭhat lai, ka nunnak dihlak in kan thangṭhat lai. min thiang cu kan thangṭhat lai. Ka nunnak dihlak in kan thangṭhat lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan zapi dir buin Baibal ca rel ṭi dingin kan sawm hna. Tuni kan rel dingmi cu Galati a ngan paruk a hme pakhat in 18 tiang a si lai. Ka u le ka nau hna, pakhatkhat nih sualnak nan tuah sual tikah a thlarau deuh pawl nih khan lamding ah nan chiah ṭhan awk a si. Cun cuti nan tuah tikah nemnak tein nan tuah lai. Cun nanmah zong tukforhnak cu nan in sual ve nakhnga lo nan i ralring lai. Pakhat le pakhat nan thilrit kha i chawng u law, cuticun Khrih nawlbia kha nan zulh a si lai. Ahohmanh nih zeihmanh siseh ṭung loin, Pa ka si ve tiin aa ruah ahcun amah le amah aa hlen a si. Kan rian ṭuanmi tu kanmah cio nih a chiat ning kan thiam awk a si. Cucaah tuah awk aa tlakmi thil kan tuah tikah midang nih a ṭha a ṭha lo ti hau loin kan lung aa lawm kho lai. Zeicahtiah kanmah le kan thil cio cu kanmah te nih kan i phorh awk a si. Khrihfa phung cawnpiak a simi pa nih khan thil ṭha a hmuhmi vialte cu a saya kha a hrawm awk a si. Nanmah le nanmah i hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu an leh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. A pumsa duhnak paoh ah a tuh ahcun thihnak kha a zun lai. Thlarau lo ah a tuh ahcun Thlarau nih zungzal nunnak kha a pek lai. Cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah u sih. Kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan kha a phan ve ko lai. Cucaah caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam u sih law zumhnak lei i kan rualchan a simi hna cungah khan i zuam khun u sih. Hi ca kan kuatmi hna hi ka kut hrimhrim in ka ṭial i cafang lian pipi in ka ṭial i rak zoh hmanh u. Lenglei thil aa porhlawmi le aa uangthlarmi hna nih nanmah cuarpar tan hna an duhmi hna kha an si. Cu an duhnak cu Khrih vailamtah kong ah hremnak an in nakhnga lo ca men ah a si. Cuarpar tannak phung a zulmi hna hmanh nih nawlbia cu an zul hlei hlei ṭung lo. An cuarpar i tan hna seh ti an in duh hna cu pumsa phung kan chimmi hna hi an zul tiin i thangṭhat an duh caah pei a si ko cu. Kei tu cu Bawipa Jesuh Khrih vailam lawng hi kaa porhlawtpi ko lai. Zeicahtiah Khrih vailam thawngin vawlei hi ka caah a thimi thil a si cang i kei zong hi vawlei caah cun a thimi ka si ve. Cuarpartan le nan lo cu biapi a si lo. Biapi a simi cu sertharmi si hi a si. Hi phung an nunning ah a zulmi hna cu daihnak le zaangfahnak kha an cungah um ko seh. Pathian nih dihlak cungah um ko seh. Ka bia donghnak ah ahohmanh nih harnak ka pe ti hlah u. Ka pum chung i a ummi hmape nih hin Jesuh sal a si cu a langhter ko. Ka u le ka nau hna, kan Bawipa Jesuh Khrih vel cu nan dihlak cungah um ko seh. Amen. Cathiang kan relmi Pathian nih sunparnak co ko seh. kan si cang. Khamtu Bawi cu hi vawlei ceunak a si. Kan zumh cun Zumh ahcun amah bangin kan mah bang kan si lai. Tlangcung an tlangmi Tlangcung an tlangmi tu zeihmanh kan bantuk in le meikawnak a chiami meiceu bantuk kan si peng. Tu zeihmanh kan ngei ti lai lo. U le nau nu le pa hna tho law, kan cung lianmi bangin tlang ve cang. Jesuh Khrih kan ceunak nihin caan nuamhnak lam a si. Thazaang aa dermi hna caah ṭhawnnak, zumhkaimi hna caah hnemtu ding ah le saltangmi hna caah luatnak kan si kan si. Jesuh cu vawlei ceunak kan nunnak ngeitu Bawipa, a zulmi lamzul nih cun duhdim nunnak cu an co ko lai. A ceunak in a lam cu a hruai hna lai. Jesuh Khrih kan ceunak. A liamcia kan tuanbia, thinlung mitthlam in vun cuanh tikah, muihnak chung ummi bang, lung le thin bia in um hna. Rili ral in thawngṭha, deirel arfi bang hung phan. Ceunak chung ummi bang kan i dawtnak lungvar man sung bangin a ngei dingmi kan si cang. Khamtu Bawi cu hi vawlei ceunak a si. Kan zumh cun Zumh ahcun amah bangin kan ceu lai. Tlangcung an tlakmi tu zeihmanh kan bantuk in le meikawnak a chiami meiceu bantuk kan si peng. Tu zeihmanh kan ngei ti lai lo. Maw u le nau nu le pa hna tho law, kan cung ca lian ding bangin tlang ve cang. Jesuh Khrih kan ceunak nihin ca nunnak lam a si. Thazaang aa dermi hna caah ṭhawnnak, zumhkaimi hna caah hnemtu ding ah le saltangmi hna caah luatnak kan si cang. Jesuh cu vawlei ceunak kan nunnak ngeitu Bawipa, a zulmi lamzul nih cun duhdim nunnak cu an co ko lai. A ceunak in an lam cu a hruai hna lai. Jesuh Khrih kan ceunak. Jesuh Khrih kan ceunak a si. Hallelujah. Amen. A luancia kum li lio ah khan ZBC Khrihfabu nih ngaihchiatnak thihlonak nan rak tong i cu ahcun ruak hum ah ka rak ra. Cun parking ka phan i minung khan rak tam tuk i hika biakinn chung cun rak khat dih cang. A leng a leng tual ah zong khan tampi kan rak dir i Ticun keimah lawng cu ka si, ka rak lut i ka lu le cangka tein kut ka hram ah khan upa pakhat nih na phan maw tiah ka kut a ka tlaih i ticun a ka hruai i khika hika a hriang lei bik a laifang hrawng te ah khan a lawnnak pakhat te ah khan a ka ṭhutter. Ticun ka vun ṭhu, ka ṭhut tlawmpal ah khan ka pawngkam minung nih khan an vun i chan i bulletin na herh la na herh lai tiah an ka ti i bulletin kha an ka pek ṭhan. Tlawmpal ka vun um ṭhan i ka hmailei hrawng nih khan ti thawl pakhat khan vun i chan ṭhan i ti na herh sual ah tiah ti kha an ka pek ṭhan. Kha lio i ka thinlung a daih ning le a nuamh ning le ka thinlung ah aw hi hna Khrihfabu an mi don ning a thlum al ning hi ti kha ka rak teh khawh tikah hin ka rak i lawm tuk hringhran. AZBC Khrihfabu hi ka phan pah lengmang conference ti bantuk tete ah khan e caan zong ka hmang pah lengmang i cucaah cun nihin ka phak zong hi mising bantuk pi a lengmi bantuk ah khin ka ruat lem lo. Ka hna ngam tuk i mah ca cun ka hna ngam tuk caah phungchim zong hi saupi chim kaa tim. E serem te khan caan hman zong ka kaa tim i hei chim duhmi cu ZBC Khrihfabu nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Khual nan kan donnak khual hei ti tikah a lenglei mi nan kan don ning kha kan rak hmuh kan rak teh khawh tikah hin a sunglawi tuk hringhran i nan thinlung hrimhrim i nan kan cohlannak kha kan nunnak nih hin a teh khawh tikah hin kan i lawm tuk ti kha lawmhnak bia kha vun nolh ve ka vun duhmi cu a si. Nan tuahsernak kei cu tunai ka chimmi tuanpi kha ka hmuh tonmi te nih khan Khrihfabu i hospitality mileng pawl nan don ning le nan conglawmh ning pawl vialte kha Khrihfabu zongah ka chim lengmang kan cawn awk a si tiah tahchunhnak ah kha ka lak lengmang i kha bantuk lungput ziaza mi dawt nan thiammi kha Pathian muisam nan langhternak zong kha si ti kha vun langhter zong kha ka duhmi cu si i Khrihfabu a lamkip in Pathian caah a nun aa zophami midang caah a nun aa phahmi nan sinak kha tampi kan hmuh tikah Pathian tu nih Khrihfabu hruaitu hna le pastor vialte hna in hmang chinchin hna selaw khuaruahhar in a ram kauhnak ding caah le a thawngṭha karhnak ding caah in hmang chinchin ko hna seh. Amen. Uh, tuzing caan ah kei zong nih nan sinah caan tawite na cheu chung caan hman ding ka si ve tikah hin thil pakhat te ka siaher tukmi pakhat kha chim kaa timhmi cu a si. E hika hmun ah hin nan sinah atu bantuk hin ka voikhatnak zong a si i a donghnak zong si kho men a si men lai tiah ka ruah. Hmailei ah hi bantuk caan ṭha a um si zong hmanh ah khan voikhat hnih hrawng lawng khi va si lai tikah khan cucaah cun ah hi thil pakhat te hi chim ko ning law a ṭha ko lai ti kha ka ruah caah khan cu lei hoih in cun kaa timhtuahmi cu si. I Atu ah keimah hi Khrihfabu ah rian ka ṭuan pah cuahmah lio zongah sianginn ka kai i tu ka kaimi hi clinical mental health counseling ti si cu master in ka kai. A course work vialte ka dih cang i tu hi client hour mizaw zoh caan kha tlin ding tiang lawng kha kaa bami cu si. Cucu thong hnih le kum 18 in ka thok cang. Kei chim duhmi tu cu kha ka thok in nihin tiang ah Pathian rian kan ṭuannak zongah siseh, cun Laimi US ram i kan khuasak ning hna zong ka vun tuak tikah, cun keimah kong lila zongah khan cuai hna kaa thlui ka cuai kaa thlai tikah khin Laimi chungah hin lungre theihnak phundang chim si ahcun Mirang biafang in mental illness, lungthin zawtnak hi a tam ngaingai ti hi hmuh khawh a si. E cucaah cun nihin caan ah taksa thinlung thlarau timi zawn ah khan thinlung zawn kha a biapi ko ti hi ka ruah caah khan cu le hoi nan sinah timhtuahnak ka ngeimi cu si. Taksa a dam lo i a si ahcun thinlung zong thlarau zong kha zawt a fawi te. Thinlung a dam lo si ahcun taksa dam ko hmanh thlarau dam ko hmanh law tlamtlin lonak tampi um kho mi si. Cucaah cun minung kan nunnak ah hin kan zumhnak zong ah siseh, kan khuasaknak zong ah siseh, kan taksa a dam hau, kan thinlung a dam hau i kan thlarau a dam hau. Kha hna pathum aa fonh tikah cun a ngan a dammi, midang ca san a tlaimi, midang ca a ṭhawngmi, midang kha nunnak chang a cheu khotu dirhmun kha kan si zungzal. Kan tak a dam lo si ahcun midang caah kan duhning kan i pe kho lo, kan thinlung a dam lo si ahcun midang caah retheihnak si kho men, kan thlarau a dam lo si ahcun midang caah khi dawnkhantu zong kan si kho men. Cucaah cun kha pathum kha a kalṭi zungzal, ngandam te a kalṭi kha hau i cu chungah thinlung zawn te kha nihin caan ah nan sinah chim ka van duhmi cu si. Hi Bible ka vun rel lai. Psalm number paruknak a dongh tiang ka vun rel lai i pasarih tiang kha siseh law, Psalm number paruknak, David hla, harnak caan thlacamnak tiah a si. David nih a lungre thei tuk lio caan i hla a phuahmi, a khan sa chiat ko holh cun a thinlung i a tuar innak kha a vun langhternak kha a si. Psalm number 6 ka rak rel lai. Bawipa, na thinhung hlah law ka si hlah, na thinhun in dan ka tat hlah. Ka baat cang caah ka cungah zaangfahnak ngei ko. Ka tha a dih cang caah thazaang thar ka pe ko sawh. Ka nunnak hi a ningpi in a fak. Zeican dah hitihin ka um lai, maw Bawipa? Maw Bawipa, ka khamh tuah, na ka dawt caah thihnak chungin ka khamh tuah. Mithi khua ah ahohmanh nih an in hngal lo. Sheol ah ahohmanh nih an in thangṭhat kho lo. A hlei in paruknak zawn te kha lungfahnak in ka ba tuk hringhran cang. Zan fate ka ṭahnak ah ka ihkhun cu a cin dih i ka chantling cu ka mitthli nih a ciah. Ka ṭah tuk caah ka mit an phing dih i khua hmanh ṭha ṭhi tein ka hmu kho ti lo. Hiti i ka umnak cu ka ral hna ruangah a si. David siangpahrang pa nih a lungre theihnak kha a vun chim. Atu i kan relmi chungah khan biafang tete in char selaw cu a khami negative lei retheihnak lei thilrit lei a simi biafang pahra leng kha um. Ka tha a dih, ka baat, ka fah, thihnak, ka ba tuk, ṭahnak, ka mitthli kha vialte hna kha David siangpahrang i a lungre theihnak kha a si. Hi hika zawn hi Bible scholar nih a context zei ruangah dah David siangpahrang nih mah hi zei bantuk a ton lio ah dah a chim ti kha commentary tampi nih cun an hrilhfiah ning kha ai dang cio i cheukhat nih cun David siangpahrang pa kha a no lio i Saul siangpahrang nih he thah ding i a rak dawi lio ah khan lunglak le horkuang lak le ramlak i aa thuh lio i a lungre theih lio caan i a vun theih ṭhan tikah a ṭialmi kha si tiah a cheukhat nih cun an ti. A cheukhat nih cun David siangpahrang pa kha mi nupi a lak piak i cu pinah kha a va kha raltuknak ah hmai ah a kalter i a thah kha ruangah kha a tuahsernak thil ṭhalo kha aa theih tikah cun phuhrunnak ningzahnak le cun zei kan ti lai mah le mah khi tlamtlin lonak i hmuhnak thilrit in khan a khat pinah Pathian thinhunnak a cungah a phak tikah cun a nunnak a rit tuk i cucaah cun hihi a ṭial tiah an ti. Hi zei a va si poah a fiang cu David siangpahrang pa zong kha a lungre thei taktak. Atu chan bia in kan hman si cun a stress taktak khi a si. E lungthin zawtnak timi hi kan nih Laimi caah cun thil thar te khi a si. Laitlang kan um lio ahcun lungthin zawtnak ti bantuk cu kei hoi cu ka thei bal lo. Stress timi biafang hmanh hi ka thei lo. Hi US ram kan vun phan i atu ah a tlangpi in kan phak caan hi tuak ahcun kum 15 kum 20 hrawnghrang khi si cang i US lifestyle US khuasak ning a fawi a har a thlum a al tampi kha kan i fiang chin lengmang cang. E kanmah cio aho cio paoh kan sining kan tuak kan khuasak ning nifatin te kan tlonlen ning kan tuak tikah khin lungretheihnak thilrit thabatnak hi tampi hi a um. Cucu pakhat nu cu ka vun chim te lai i rian rian kan ṭuan tikah company nih cun an kan dawitermi thil pakhat um. Company cun biapi tukin kha rianṭuantu paohpaoh hihi nan dawi lai a kan timi cu target khi si. Target kha nifatin te kan dawi i chun a ṭuan mi nih chun zan ṭuan mi nih zan target kan dawinak ah khan stress kan i mih dih. Innchungkhar pa bik nih khan kha target kha a dawi a stress kha inn ah a rak phakpi. Innchungkhar nu bik nih khan target a dawinak khan stress kha a rak phakpi ve. Fale nih khan sianginn an kainak ah khan kannih cu miphun dang kan si mipem kan si tikah mirang bantuk ngaingai in kan i tu kho lo fawinak in cun kha tikah khan kha miphun mipem dirhmun in silole miphun phundang mi deuh phundang dirhmun a lang deuh mi dirhmun in khan lungthin te naunak le silole phunphun derthawmnak tampi an ton i kha thilrit kha inn ah an chuahpi ve. Nu le pa le fale nih kha thilrit vialte stress vialte kha chungkhar ahcun anan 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 dih tikah cun chungkhar lunglawmh lonak zong kha a chuakpi. Chungkhar buainak piatana theihthiam lonak le hmuhthiam lonak tampi kha a chuakpi zungzal. Cucu kan umnak ram hi sinak ram nih a phakpimi thil pakhat khi a si. Laitlang zong ah rian cu kan ṭuan ve ko nain stress kan nei lo, kan thinlung a dam tuk. Laitlang zongah kan lungre theih caan kha um ve ko sihmanhsehlaw tabawa ya in khan kan thinlung kha a dam ṭhan zungzal. Ngaihchiatnak kan ton ahcun lungre theih ding kha si a ke ngaihchiat ding kha si tabawa. Sihmanhsehlaw atu caan ahcun ngaihchiat lo caan zongah khan kan ngaih a chia. Kan um sawsawh zongah khin kan lau a kawl holh cun kan tuai a cawng. Ṭihphannak bantukin khin kan um hna cucu kan stress tuk hna tikah khin a si. Cu thinlung lei kha nihin caan ah hin biapi ngai in chim ka duhmi cu si i lungthin zawtnak kan ti tikah khin lungthin timi hika kan thinlung heart timi nak hmanh in khan kan thluak nih a cohlanmi kan thluak nih thil a hmuh ding tu khi a si deuh. Hiti vun chim ahcun kei cu ka thinlung a kek kuai dih kan ti tikah khin hika kan thinlung pi kha a kuai dih tinak kha si lo. Hi thinlung hi cu taksa pakhat in organ pakhat bantuk hi a si i kan kal bantuk kan cuap bantuk zong rianṭuanmi pakhat bantuk hi si. Atu chan cu fimnak chan science chan si tikah kan thinlung heart transplant zong kan tuah kho cu mu midang thinlung pi kha thleng hna selaw midang lungput na ngei lai tinak kha si lo cu. I thinlung kekkuai dih kan ti tikah khin a phundang a chim si cun hika chung i kan thluak i thil kan hmuh ning le kan pom ning kan thluak thahri kan thluak chung i thil a cangmi paohpaoh kha kan chim duhmi kha rak si deuh tawn. Cucun mental illness kan ti tikah khin minung kan thluak chung i a cangmi thil tampi science pawl nih mifim hna nih study an tuah i zei ruangah dah depression ti bantuk zei ruangah dah a can timi kha tampi an kan hmuhpiakmi tampi kha um i cu hna hoih in cun nihin caan ah langhter ka vun duhmi cu si. I Laimi nih hin zingka te kan i ton tikah kan i tonmi biafang kan hmanmi cu na dam maw tiah kan i ti hna. Close ended question na dam maw? A dam si ahcun ka dam ka dam lo ti leh awk lawnglawng khi a si cang. Mirang an i ton tikah cun zeitindah an i hal cu? How are you? Open ended question. Zeidah na lawh? Na lungthin a nuam maw? Ke question kha kau pin khan aa ong. E cu nih a langhter ngaimi cu kan nunphung khi a langhter ngai tiah ka ruat. Laimi nih na dam maw kan i ti close ended question timi kan i halnak zong cu Laimi cu chunglei sinak aa thupmi phun khi kan si. Kan lungre theihnak silole kan harnak kha amah te lawng te aa chiahmi phun khi kan si. A ruang cu a lenglei ah khan a derthawmmi bantukin langh kha kan duh lo. Mi hmai ah cun a ṭhawng ngaimi, a ngandam ngaimi si kha kan duh. Sihmanhsehlaw chunglei sinak taktak kha aa thup zungzal mi phun khi kan rak si zungzal. Cu tikah khan kan question hmanh kha na dam maw dam lo, na dam maw tiah kan i hal ti cun ka dam dam lo ti lawng te khi si. Mirang khi biatak tein na komhmi khi how are you doing today tiah va ti hmanh thaizing rian na ṭuan tikah na rian ṭuanṭi hawi pakhat khat kha how are you feeling today tiah ti law ah ayin an phun ciammam le chuni tlak rian ṭuan pah khan ngaih cawk lo khin an chim lai. Chim duhmi cu kan nunphung hrim kha khi mi hmai ah a ṭhaw ngaite a lang i sihmanhsehlaw chunglei sinak taktak cu a rak khansa a rak tuar taktak miphun khi kan rak si. Cu tikah nuva hna zong tahchunhnak ah a sinpit lem lo zong ah khin sinpi ngai ding in langhter a duhmi phun chungkhar zong kha chungkhar chung i piatana tampi ton tikah zei kan mi nih a langhnak a lenglei tu ah khan cun mi nih a chungkhar nuam ngai tiah kan ti hna seh timi phun deuh in lenglei langhnak a tlaihchan deuhmi phun kha kan si tikah khin cucu zei kan ti lai a ṭha maw a chia tinak in khan cucu hika US ram context dirhmun in cun a poi lei thil pakhat ah khin a cang ngai a cangmi pakhat a si. I khati i chunglei kha tlamtlin lonak lungretheihnak te kha kan i in kan i in kan i in hna tikah kan tuah khawhmi thil pakhat te belte cu um. Cucu zei dah si ti si ahcun kha kan thinlung i kanmah te kan tuar innak kha kan phih khawhnak hnga ding caah cun rianṭuan kha kan i zuam. Kan i hne cang, overtime kha kan ṭuan i thilri kha tampi kan nei i kan motor le kan ngeihchiah hna khi a hei ṭhat khawh ning khi kum hra kan ummi mirang kan tluk cu mu mipem kan si ko nain kum hra kan um i middle class level cu kan phan. Thong 60 in thong ting khat le 50 karlak eimi dirhmun hi kan si dih family in tuak ahcun mu kan income hoih in kum hra chungah kan thilri ṭha ṭha kan nei. Sihmanhsehlaw mirang kan tluk lomi thil pakhat te cu zei si ti si ahcun kannih cu kan thinlung lei kan chung lei i tlamtlin lonak kha derthawmnak te kha thilri in khan kan i phih kan i phih kan i phih tikah khan khakha phun nang chim si cun stress ah khan a cang chinchin i thilrit bantuk ah a cang chinchin. Cu nih cun Khoi caan tampi cun khuaruah lo ding hna hi khua a kan ruahter. Lungput ṭha nei kho ding dirhmun zong kha kan nei kho ti lo. Midang ca ṭhatnak lungput nei kho ding zong khan kan nei kho ti lo. Khrihfabu ca i pek ding zong kha thilrit bantuk kan i ruah. David siangpahrang pa i guilt phuhrunnak nun in a khahmi bantukin khan kan nunnak kha a khat ve cang. I cucaah cun donghnak zeidah cang tuah hika kan US community Laimi kan dirhmun ah i ṭhen a hei tam khawh ning hi maw nuva i ṭhen piatana khua tlik a tam khawh ning kan theih kan theih dih mi kha si ko. Cu lawng hmanh silon chungkhar a nging lomi mu fale a vaivuanmi an tam khawh ning kan fale chungin kan fale mino ṭhangthar tete teenager chungah piatana a hei tam khawh ning kha pawl kha cu kan chim ti lai lo. Fale daithlan a hei tam khawh ning mu chungkhar dirhmun vun tuak tikah khin piatana hi pakhat hnu pakhat nih hin an kan nenh zungzal ko. Cucu kan chunglei i ṭamhalnak a chanbaumi kha a rak si zungzal. A donghnak ah zeidah cang ti si ahcun minung kan thih caan phak loin kan thih hi tam tuk cang. USA Laimi kan thihmi tuak tikah khin average in a tar i a kumkhua upa i a thi timi nakin a cu ruangah kha ruangah timi kum no tete in kan thih khi tam tuk hringhran. Nai hrawng hoi na cu kanmah Khrihfabu zong kan tong ni zan ti ni te zong a thawng nan theih ko i amah le mah nunnak laknak tiang zong in khan khua a ruat i a lung a dongmi zong kha kan um lengmang ti kha kan hmuh khawhmi cu si. Kei chim duhmi tu cu US ah hin tuhnu kum khat kum hnih kan um lai i kan khua kan ram ah kan kir dih lai ti khi hei si usulaw phundang kan um peng lai tikah hin kan sining hi a zual deuh chinchin khomi dirhmun kan si. Kan thilri kha tam chinchin lai, kan stress hi aa pong chinchin lai. Khakha resolve phishin silole khakha zei kan ti lai, kha piatana kha thilrit kha kan lak kan i tim lo, pumpak in chungkhar in Khrihfabu in kan i tim lo siak kan cun kan nunnak ah khan kan peihmi le kan piatna tampi kha aa be chinchin ding khi a si ti kha ka vun langhter duhmi cu si. US an chim ning ahcun minung pali, US ram chungah minung pali chungah pakhat hi lungthin zawtnak, depression ti bantuk, mu anxiety ti bantuk lungthin dam lomi an si ti si. Cu pali chung i pakhat chungah khan an tuak ṭhan i kha bantuk minung pakul chungah pakhat khi very serious mental illness mu, serious mental illness cu nun sullam a thei ti lomi, ka nun zong hi zeidah san a tlaih ti ti tiang i aa ruat cangmi an si ti kha a si. Cucu Mirang pawl ah sinah hin a tam bik, 19% hi Mirang pawl an si i Minak le Hispanic pawl ka lanhtak le Asian hi 13% kan um ve. Asian zong hi hika US ram i khua kan saknak ah hin zakhat chungah tuak zatuak in tuak tikah 13% hi a lung a dong i depression cu khi lungthin dam lonak he aa paimi khi kan si ve ti kha kan hmuhmi cu si. Kum 15 chungah US kum 15 kum 20 kan khua kan sak cangnak chungah hin kan experience cio van tuak tikah hin kan tonmi thil tampi hi tuk a sum tukmi, thling a za tukmi lawng te khi an si i cucu kan thinlung a rak dam felfai taktak lo caah khin khoima caan tampi cun a rak si deuh. I caan a kal lai cai ka vun lantak le si ahcun zeitindah kan i thlop lai kha lei tu kha nihin caan ah pali te vun langhter ka vun duh i a si ahcun lo khawh loin a ram nih a pek ve caah stress lungthin zawtnak hi a ne hne a mia a tlawm a tam in khan kan nei kan ton dih cio i hihi hi nih a kan nenh loin kanmah tu nih kan tei khawhnak hnga ding caah zeitindah kan i conghram ve lai silole zeitindah zeidah kan tuah ve lai timi kha pali ka vun langhter ta lai. Tunai ah David a retheihnak kha kan vun rel. A lungre thei taktak khi a biafang hna zong kha thihnak chungin ka khamh tuah tiah a ti. Thihnak chungah ka phak mi nih maw an rak thah nik maw silole amah le amah hna kha maw kha bantukin khua a tuaktan hnga thei hlah. Lungfah nan ka ba, Nifate in ka ṭap, ka ṭah tuk ah hin ka chantling hna zong hi an cin dih, ka mit zong hi an phing dih, khua zong ka hmu kho ṭhi ṭha lo ti khi a si. Kha tluk i intuarmi David kha si sihmanhsehlaw a nunnak kha Pathian sinah aa vun i fun ṭhan tikah, Pathian sinah thazaang a lak ṭhan tikah cun, Pathian he aa pehtlaihnak kha a vun hmuh ṭhan tikah cun David cu zei kan ti lai khi a nunnak santlaih lonak in a dongmi a si lo. A donghnak cun aa hrim ṭhan i pakhatnak ah cun Pathian pehtlaihnak a ngeih ṭhanmi nun kha a si. Tuan zongah pastor pa nih a kan cawnpiak Pathian he pumpak pehtlaihnak te kha pehtlaihnak dik pehtlaihnak ṭha kan neih khawh lo a si ah khan cun kan nunnak ah hin khua tampi hi a kan ruahter i kan lungre theihnak hin a kan nenh kho. Minung cu retheih phung a si. Rian tlamtlin lo tikah silo thil pakhat khat tlamtlin lo tikah sungzatlaknak kan ton tikah retheih phung a si. Sihmanhsehlaw tlam a tlin dih ko bu i retheih khi punghman lo zawt pakhat thluak tonai atu kan chimmi lungthin zawtnak kha a si. Job zong kha a lungre thei tuk ve a tonnak a tonmi thil tampi a experience a vun zoh tikah Job pathum pakhatnak in aa thawh i ka chuah ni cu chiat siseh muihnak in khat ko seh tiah amah a chuah ni lila zong kha chiat aa serh. Number ngan 11 15 chungah Moses kha mipi a hruai hna i a lungre a thei tuk a thil kha rit tuk ve ka nun hi hmakhat te ah Bawipa la cang ko tiah Pathian sin tiang zong khan thla a rak cam a lungre a thei tuk ve. Mathai chungah Biakam Thar chung zongah Judah Iscariot kha lungretheihnak le phuhrunnak in khan a rak khat ve. Sihmanhsehlaw hi ka vun chimmi ka vun charmi hna lungrethei cio cio ah khan Moses ti bantuk, Job ti bantuk, David ti bantuk Pathian mi hna kha cu an nunnak ah Pathian pehtlaihnak, Pathian he i hawikomhnak nun, Pathian sin i an thazaang sinak kha thazaang bantuk ah an i lak ṭhan tikah cun an nunnak kha mupi bangin an i hrim ṭhan, thazaang thar an la ṭhan zungzal i an tonmi nih khan tei si loin anmah tu nih khan Pathian ṭhawnnak in khan an tei zungzal ti kha kan hmuhmi cu a si. Sihmanhsehlaw Judah Iscariot kha resolve tuah aa tim lo. A guilt, a lungretheihnak, i phuhrunnak nun in a khah tikah kha a phuhrunnak nih khan a dawi ciammam i a donghnak ahcun thingkung cungah hri in amah le amah i thlainak tiang kha a phakpi. A ruang cu amah le Pathian pehtlaihnak a rak feh lo ca tu ah khan a rak si ve ti kha kan hmuhmi cu a si. Pakhatnak ah nulepa ulenau hna zumtu hna kan nih cu kan Pathian kan zumhnak hi kan ṭhawnnak hrampi kan thazaang taktak hi a si i cucu hi stress ka chimmi lungretheihnak tampi lakah khan cu Pathian he pumpak i fek te i pehtlaihnak neih kha a biapi taktakmi pakhat ah nin caan ah vun langhter ka duhmi cu a si. Pahnihnak ah self care self care hi tam ngai kan chim pah lengmang khi a si i ka mipi zong nih nan nan van thei ngai lai tiah ka ruat. I a stress tukmi hmunhma le culture le ram ah kan um tikah hin pumpak tein caan lak in i dinh thiam kha a hau ngaimi dirhmun khi kan si. Accident pakhat te vun ton khi a minor te hei si zongah mu mi a hnulei te van van hnor sual te va si zongah silole mi nih an in hnor sual zongah khin khi vun pehzulh khi a re theih ning khi a hlei in a holh thiam deuh lo mi nu le pa deuh hna ca hoi na cun a mi bawmhchan va hal hau hau khi si. US ram khuasak khi thil pakhat te ton hmanh ah khin thil rit taktak khi a si. Hei chim duhmi cu thil rit chung i khua kan sak te hin kanmah te kan ngandamnak thinlung ngandamnak ding caah cun caan lak tein i din te khi a hau. Minung hi sayau kan si lo, minung hi dinh a haumi phun khi kan si. Dinh ding hrim in Pathian nih sermi khi kan si. Pathian hrimhrim zong nih khan i din hna seh tiah amah hrimhrim kha i dinhnak in khan a rak kan cawnpiak. An i ruknak nih khan Pathian cu aa din ti kha si. Cucun i dinh hi kan hau kan baumi a si. Mathai chungah Jesuh zong kha mipi sinah he tiah thawngṭha a chim mi hna kha a damter a bat tikah khan amah te lawng kha mipi sinin aa zuk i ramlak ah khan aa va din ti kha kan hmuh. Zultu pawl hna zong kha Mark paruk chungah khan zultu pawl hna zong kha mipi pawl he tiah an thlop hna an zohkhenh hna i rawl ei caan hmanh an nei lo tiah a ti. Mark paruk 30 chungah rawl ei caan hmanh kha an nei lo kha tlung khan an ba. Ka kha Jesuh nih a hmuh tikah cun a hran te khan anmah te khan hmun dang ah aa kalpi hna i caan a hmanpi hna a dinhpi hna ti kha kan hmuhmi cu si. Tunai ah ka chimmi Mirang kan tluk lo ka tinak zawn te cu Mirang cu dinh a si bak cun an i din bak. Ka damnak ding caah a si, keimah ka time a si ti kha annih cu money nak khan time kha ṭanphu an chiah khawh deuh. Kannih Laimi cu kha kan thiam ti lo. He tiah material thilri kha kan kawlnak kan dawinak ah khan overtime kha okay um lo um lo zong khan kan kawl chih um si cu kan i lawm chinchin i din kha kan thiam ti lo. Kan i dinh caan vacation kha zeidah kan hman hoi ti si ahcun civui kalnak silola puai kalnak ti bantuk kan hman ṭhan cang. I manh lonak kan thinlung kha vacation kan lak hmanh ah khin thil pakhat khat tuah ding caah khan kan lak cu. Mirang cu kha si lo din cun din bak a nuah an i nuamnak ding hmunhma khi phak kal ti bantuk mu khual tlawn ti bantuk ah khan an damnak an i hrim ṭhannak lam pakhat khi a si. Hei chim duhmi cu nu le pa hna kan i dinh khi a hau. I dinh timi cu nifatin te zarh fatin te kan tuah kel kha vun ngol i i dinh bak khi si. Ah thaizing cu ka ba tuk i ka stress tuk i i din tuah ning ti i rian in naa din nain in rian na tuah ṭhiamṭhiam kha cun kha din kha a si hlei lo. Din bak kha si ko na thinlung kha na thawpi kha na chuah i oh kha din hi hi din si timi thinlung na ngeih tiang khan ka kha damnak lam pakhat a vun ka vun langhter duhmi cu si. Pathumnak ah service Minung Bible amuru pakhat a kan cawnpiakmi cu kan zumhnak ah hin hmuh lei nakin pek lei ah hin lunglawmhnak um deuh ti kha si zungzal. Laimi cu hmuh ding kha a uar ngaimi khi kan si. Mi va pek cu chim lo. Hi ti ruah tikin hmuhmi bawmhmi lengmang si khi cu re zong khi thei ngai cu mi nih ka bawm hna si ti lengmang khi re thei tuk. Mi va bawm ve tuah ning timi thinlung khi a nuam tuk cu na bawmh khawh le khawh lo kha cu phun dang mu e kan nih kan ruah ning ahcun mi piatana va phi shin dih kha kan bawmh khawh mi khan kan ruah a si lem lo innpa hna kha chel caan cun an hram hna va riam piak law an riam khawh lo caan ti bantuk ah maw silo le thil hme te kan tuah khawh mi ka biahmai ṭhia ka chim cang kha bulletin pakhat te nan ka chanh mi le ti thawl khat te nan ka pek mi ka ca cun dawtnak ka tehnak lam kha si cu Hi service kan ti tikah hin Khrihfa upa pi kan ṭuan lai i khi thil lian ngan pi kan tuah lai ti khi si lem lo. Punghman tein Khrihfabu ah kan nan tuah khawhmi thil hmete pakhat khi mileng kai hna zong kha tunai bantuk ka chim bantukin nan tuah khawhmi tete kha service kha si. A biapi mi cu hihi ka tuah khawh ve timi thinlung na ngeih khawh ding kha a biapi. Ah kei cu zeihmanh ka tuah kho lo mi nih bawmchan hau peng ka si ti khi cu thilrit taktak khi a si i ka tuah khawh ve nak zawn ah tiah Khrihfabu ah tunai zong thawng an thanhmi mission mission hruainak thawngin thlacam hna zong kha tuah khawhmi thil pakhat khi a si ve ka tuah khawh ve kaa tel kho ve timi contribute ka tuah khawh ve timi kha damnak lam pakhat khi a si ve ti kha von langhter ka von duhmi cu si. A donghnak bik ah cun hihi A donghnak bik ah cun a hlei in nu le pa caah cun zeitluk in dah a va a va si khawh lai si khawh lai ti cu atu lolo se kan dirhmun ahcun a va har ngai lai nain a hlei in kan mino hna hi kal ram i holh a thiammi a ṭhangmi hna nih kan umtuning a hmaan ti lo tiah kan theih si ahcun therapy i tuah bak ding kha si. Therapy counseling va kawl ding kha si. Hika cu therapist tampi kan um. Kha pawl hna kha insurance cheukhat cu insurance an lak i Medicaid belte hi Indiana state hi ngah rih lo, an zuam cuahmah lio si. E a cheukhat therapist hoi na cu phaisa ngeih lo cun sliding scale fee an ti i nangmah na income base in khan a man khan in ṭhumh piak. A hlei in kan fale hika lei siangkai mi hna an lungre a thei i an stress tiah nan hmuh, an ziaza hmaan lo ti si khan cun therapy kha tuah piak hrimhrim ding kha i forh zong khi thil ṭha pakhat khi si. Thil sual pipa an ton hlan ah mu nu le pa ca belte khan cun pakhat le pakhat i tonnak, Khrihfabu kan i pehtlaihnak, kan i dawtnak, service kan tuahmi he kan damnak ah hram ko seh. Sihmanhsehlaw kan mino hna a ṭhang dingmi hna ca tu ah hin cun therapy kha a lam pakhat a si. Cun khat lei kam ah mino siang a kaimi hna hei atu bantuk therapist mu rianṭuannak ah hmailei ke therapist zong tampi kan chuah khi a hau. Laimi tampi nih therapist kan neih si ahcun lungthin lei zong khan tampi vun i thlop le damnak le kan community ningin ngandamnak pi chuah khawhnak lam kha tampi mino hna zong nih kan nei kho ti kha vun chim ka duhmi cu si. A donghnak ah nihin caan ah minung kan si caah, minung kan si ve caah ahohmanh hi zawtnak in hin kan i hlat lo. Zawtnak cu kan va thim theng lo zongah khan vanchiat ahcun kan ton khawh ko maw. Phunphun zawtnak phunphun minung kan si ve ta, minung sinak package pakhat kha si ve, taksa dam lonak maw zawtnak cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in minung kan si caah lungthin zawtnak timi hi Khrihfa kan si le si lo zong a naih lem lo, Laimi kan si si lo ti nih khan a naih lo. Minung kan si ve caah stress kha kan life cio ah khan tonmi cio a si tikah khan kha stress kha a tlawm le a tam lawng te khi si ko. Nan kha stress kha lungretheihnak kha depression timi cu pressure cooker chung i rawl kan vun chuan i mei linh nih khan a linhnak a pek a pek a pek i a puak bantuk khin kan depression kan retheihnak a puah tikah khan cun kha kha a ngandam lomi kha si. Minung kan si ve ca kha kan ton cio hna lai. Kan ton tikah tunai ka chimmi pakhatnak ah pumpak Pathian pehtlaihnak fek te dik tein neih ding, a pahnihnak ah cun service kha tuah ding, sorry, a A pahnihnak ah self care pumpak i dawt thiam, pumpak caan lak in rest i dinh thiam. A pathumnak ah service kan tuah khawhnak zawn paohpaoh khan midang ca i rianṭuan. A pathumnak ah cun kan herh taktak i kan kawl khawh ding a si ah khan cun therapy hna le counselor hna kha ton i silole kan pastor te hna zong kha ton i thlacam halpiak request tuahpi kan retheihnak zong kha pastor te kha chim kha thil pakhat a lam pakhat zong kha si ti te kha nihin caan ah nan sin i ka sia a herhmi thil pakhat a si. Cucu ka chim khawhmi siseh law Pathian tu nih kan chimmi chungah a ṭha um a ti si ahcun a thar in kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Voidang ahcun pastor kha rak dir colh na te khan tanai kha pastor pa nih khan na dir lama ka te minute pakhat te ka te a khon ka hal cang ko e. Se atu bantuk in a bia kan ngeihmi hi ni caan ah hi bantuk in caan sunglawi kan hmanmi hi Pathian sinah a phanmi raithawinak siseh law kan zapi caah kan thil tuahmi vialte a hramthawk in a dongh tiang ah caan kan hmanmi vialte he kan Pathian nih a cohlanmi raithawinak hram ko seh ti kha a donghnak ah vun chim ka duhmi si i e kan caan hman ning zong kha nan ni ziak min nan i ziak lomi zong a si kho men, pakhat pahnih te kan palhmi zong um kho men, asinain Bawi Khrih min in ngaihthiam kan in hal hna. E hmailei zongah hi bantuk in Pathian nih caan ṭha kan serpiak seh law ka hin nan mino hna zong silole nan Khrihfabu nubu hna zong na kan tlawng ve te u ti kha ka hin sawmnak in tuni a tlang thiang ah rak chuakmi vialte Pathian nih thluachuahnak an pe dih ko hna seh. Amen. Tuchun a tlang thiara i amah thangṭhatmi vialte zumtu kan dihlak cungah kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih zaangfahnak le velngeihnak, Thiang Thlarau fimchimhnak le lamhruainak le hnamdainak cu kan dihlak cungah atu le zungzal tiang hmun cam cing hram ko seh.